Imẹ gu na la o. Ebe mwẹ ne I mu sẹ. Lahọ. Dọmwẹ ke na wa bọ emwi ku rre o. A ma mwẹ, ya rinmwian ruẹ. Lahọ, gu mwẹ guan. Sazẹ, u ma wa bọ emwi ku da mwẹ. Ẹmwẹ school mwẹ I mu o. Admission mwẹ ladian nẹ, I ma miẹn igho ya rrie school. Eni ya mu o. Made, ọghe school ni, I fianfian ma. I mu egbe, I rhie okugba gba, na miẹn wẹẹ school ni, u ye ladian, lahọ o. I fianfian ma. Ẹghẹ ya rrie, ẹghẹ wẹ, ọ do a rrie ọrriegbe. Ẹ o, lahọ o. Ghe, I ma miẹn igho ya khian ban nian. Ẹghẹ ne I wa ya ye school, I ya fẹfẹ wa gbe, ọ wa gbe, ọ ni na ma ye school, wa rre ẹvbo na. Ẹwẹ nian, I viẹ lahọ o. Obọ mwẹ ne I mu sẹ, lahọ, ma. Vbene I tae, ya mu ẹsẹ. I ma wa tae ẹkan, ya mu ẹsẹ. Na miẹn wẹẹ school ni u ye ladian, ya rhie igho ne nọ. Ma họn. U ma rẹn ẹmwẹ ne u ta, do gha vberriọ nii. I ta vberriọ, ya mu ẹsẹ. Ma họn, ya rrie owa. Obọ mwẹ ne I mu sẹ. Madam, wẹ khama wẹ na wẹẹ owa ebe na, e university na, te u khian ye. Te u khian ye vbe ẹvbo na vbe nẹ. Emwi te khuẹ ẹvbo ne ima do, I na yo ne odẹ. I yo na do nẹ igho, I na vbe gualọ igho. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma ghi yerre wẹẹ ne ima na do vbe uki ne ọ gberra, emwa eso gha rrọọ ne ọ mu igho. Igho na ghi zẹ vbe ne odẹ ni, ọ ma ghi sẹ uwu igho ni gualọ. Ẹyẹn ne khama mwẹ wẹẹ, ne I ghẹ ma fian ma wẹẹ uki ne ọ dee, a wa zẹ igho, mẹ ọvbokhan na wa mu igho na. Wẹ tama na wẹẹ sukuru na te u khian ye vbe nẹ. Rhunmwuda a i vbe wua vbe a vbe te imẹ, I ye barrister, I ye doctor, a i vbe wua vbe a vbe te imẹ, I ye lawyer, a i wua vbe mwẹ, wa ye sukuru na. Iye, nọ hin vbọ wẹ, uki ne ọ dee ne uwẹ ta ni, ọ ke sẹ ẹghẹ ni, ọ late ne admission mwẹ, ọ late ne ẹghẹ ni. Mẹ do aro wa, wa mẹ do less. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, vbe mwẹ, Made, u sẹtin aro wa, ọ ma, irẹn mwẹ ne u khare. Vbene a na miẹn wẹẹ ọ late, ọ ke sẹ uki ni ne ọ dee ne ima do meeting, afianma rrọọ, I gha gberra ghi yọ vbe. I gha gualọ igho na vbe yọ vbe, mẹ ta nẹ wẹẹ te u khian ye sukuru vbe mwẹ. U khian ye sukuru na. Eghian kue, iran ma kue, sukuru na te u gha ye. U gha ye university ni. Afianma rrọọ, ubiẹ na khuẹ fio, I vbe kpa, I rhie yọ vbe, ya gualọ igho na. Ma, wa ye sukuru na, wa mẹ, wa ye sukuru, rhunmwuda agbọn na na wa ye na, ọmwa ne ọ ma ye sukuru, ọ ye vbene a ghi ru, ọ ye vbene a ru kologbo ni, eke ne ọ rrie, ọ ma rẹn, ọ bibi odẹ, ọ mu usuọ na, ọ wẹ vbe rre emwa vbe kira obọ na, ọmwa ne ọ ma ye sukuru khin, te u gha ye sukuru vbe mwẹ. Ma, u gha yo vbe mwẹ. A vbe wua, a vbe miẹn wẹẹ, a vbe te imẹ ne iyuẹ, I ye doctor, I ye lawyer, I ye barrister. Ah, vbene imẹ gha khian vbe odẹ, maybe a yo. Otọtọ giẹ gbe, ọkpa tie vbọ. Ẹ ya, ẹ titi ya kugbe. Ẹ nian. I ma, I ye barrister, lawyer. Ọkpa kẹkan, ọkpa tie vbọ. Nurse. Ẹhẹn. I ma rẹn, ọ ma vbe, ma gha na mẹ ta na wẹẹ, te u khian mu, u khian ye sukuru na. Evbevbe na ta sẹ. Iye, ukpọn ya ne ọ do ta ẹkpẹti, I ke khian fo, dọ na ma gba ẹre, ọ gha gba. Ma, I gha yi yọ vbe. Ma, afianma rrọọ. Ọ ma vbe mwẹ ya ghẹ. Kọ vbe mwẹ. Eghian kue, iran ma kue, te ọ yi Made ne ọ ye te ọ khian ye sukuru. Ọ khian ye, ugbẹn vbe imẹ ne iyuẹ, vbene I ye na yan, I ma ye sukuru, I gua gbe gua tie, ọmọ na, ovbi nẹ sọwọsọwọ ne imẹ biẹ na, ọ vbe yo, ọ vbe yo, rhunmwuda, ọmwa ne ọ ma ye sukuru vbe ẹvbo na na wa ye na na, ọ ye vbene a ghi ru ukologbo, ọ gha khian wa su khian, ẹ i ke ne ọ rrie, ẹ i ke ne ọ ke dee, ọ ma ghi mu usun emwi na nẹ guan. Evba ni ọ na rẹn wẹẹ emwi rre emwa na, ọ vbe mu uwu obọ nọkpa. Te a ye o, ọmọ, ovbi mẹ, Imade, te ọ yo. A i vbe wa vbe a vbe te imẹ ye graduate. Ne ọ ya ba, ọghe meeting na ma na, ọ muẹn na, ọ lọghọ vbe ẹfe. A khian la sukuru na, ẹ i yan wẹ ọ lọghọ vbọ. Wa i la wẹ ne ọmọ na i suẹn sukuru nene. Ne I ka ghi lọghọ. Ugbo iga ni mu ye lẹlẹlẹ, a tu vbe agbọn vbe emwi nọ. Iye ugbo iga ya, iga ya wẹ ne I kẹ. Ẹ na ye sukuru na. Imade nọ yi. A graduate. Sazẹ, iye mwẹ wu gualọ mwẹ sẹ. Gualọ mwẹ sẹ, ẹ ma kpa nọ. I wa ya ni si uwu uwa. Avbe ni bu ya rre nọ wẹ wẹ, erha ya ne u rhie vbe school ni, ne u rhie guẹ ne iran ladian. Vbe erha ni igho nọ khin, igho ne ọ dun na, ne I na rhie nẹ. A khian ọdọ vbe gbọdẹ nẹ, ne I gbele emwi hia ni gualọ, ne I khian viọ a rrie school, I gbele ladian ne ọ rhie igho mẹ. Imade, I ma mu amẹ ye utae, gbe ne iran ladian, ne I na rhie igho ne u ya rrie school. Sazẹ, ẹ tu gbọdẹ sha. Ẹ tu gbọdẹ na, ẹ ya mwẹ gbagba mwẹ. Imade, okpia wẹ vbe okhuo. Ọ wẹ emwi ne ọ miẹn wẹ okhuo ni, ọ ya ghọghọ. Ne uwẹ a ghọghọ, emwi ye. Sazẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ ye te ghọghọ. Afianma te fian mwẹ nẹ, na wẹ na miẹn igho. Wẹ sẹ kẹkẹ, ọ wẹ sẹ. Obọ emwi ne I mose okun. Ne uwẹ a ghọghọ, emwi ye. Wẹ sẹ kẹkẹ, wẹ sẹ. Wa sẹ owa. Ghe ne iran ladian. Ọ ma yẹn. U rhie ebe ni gu. Wẹ sẹ Sazẹ. Wẹ sẹ o. Lahọ. Gu mwẹ uwu evbare kherhe ghe ne ọ ebe mwẹ. Basic yẹ wẹ. Ide o. Sazẹ. Ọmọ te ima kpa nọ fi ya vbe yo, ekhọe otọ mwẹ. Mẹ, ẹ gbẹdẹ gie ne ọ ya mu ọka ẹgbẹ ya ẹre, sokpan ọkpa nọ I khian miẹn obọ. On the 28 na, uki na ye na. On the 28, a gha mu ẹn ladian. Uki na ye na. Uki na ye na, on the 28. On the 29, a gha ku nẹ. Ọhọn. Emwi ne ọ rre evba, mẹ ne iran mu ye ọka ẹgbẹ ni, mẹ khama iran nẹ, I khian miẹn obọ. Wẹ nian, I mu egbe, u ya mu akpa mwẹ yọ. Baba, mẹ, iran wo mu ọka ẹgbẹ ye evba re. Ekene ni wan ye. Ekene ni wan ye. Mẹ ọ ghi wẹ, ọ ghi mẹ mu ni wẹ. Ẹ, jo wẹ ọ, a jo wẹ ọ, a jo wẹ ọ, ẹ a kha. Vbe a gu rhie ọmọ do wẹ ọ, ẹ nọ wẹ, ọmọ ni, ọ gha bẹghe emwi ne ọ wẹ ọ ni vbene a ya rhie ọre. Ẹ a gu rhie ọmọ do wẹ ọ. Ẹ a jo wẹ ọ, a jo wẹ ọ, a jo wẹ ọ. Wa i sẹ evba wẹ ọka ẹgbẹ, uhunmwu wẹ gha gie, ne ọ sọ egbe, ne ọ sọ egbe, ne ọ sọ egbe, ọ wẹ gha gie. Ọmọ na nian. Iye ne ọ zẹ lele uwẹ, ọ gha ma ọre. Wẹ ivbi Jọn na rre nẹ nian, vbene a ya ro ivbi ẹre vbe ima ne ọ vbe do rẹn. Ọmọ na nian. Emwi ọkpa ne u khian kue yi vbọ, ọre owẹ ne u lẹrhu, ọghe miẹn ne ọ ka ẹgbẹ nọ. Owẹ ne u lẹrhu. Keyọti, keyọti ne a da kẹre evba, ne a ma da fo, wa viọ ya die owa. Ẹwe ne iran khian gbe, ẹwe ne a ya zẹ odẹ, ẹwe ihiọn, ẹwe izakhuẹ, kẹkẹ vbe ẹwe nọkpa. Ọni nẹ. Enẹ, ẹwe isotọ. De iran na yi igho ho ọghe isotọ nọ, ọ wẹ igho iran rhie rre. Igho ke igho na rhie rre, ọghe ọka ẹgbẹ ọkpọ nọ sẹ. Ọmọ na nian. Ẹghẹ ni khama. Sokpan ne u vbe tama iran, emwi ọkọ emwi ni rọ mẹ wẹ ne ọ kẹkẹ ne iran ru, ne iran gu mwẹ, ne iran wẹ vbe a ghẹ ru wa. Ẹo, ẹo, na ghẹ, ọ, iran yọ ne ukpogi eva ya dia wẹ. Wẹ ma i kha ne wẹ ọka ẹgbẹ ọ gie uwẹ rre. Ọmọ na nian. Ọ ghẹ wẹ ni nian. Wẹ 28 a gha mu ẹn ladian, a kpe 29. Deghẹ a na miẹn wẹ dẹ mu 29 ni, ọkpa wa viẹ on the 30. Uzodẹ wẹ ma na. Ya bu khama wẹ na wẹ, rhunmwuda emwi okhuo ni nẹ ya ria. Emwi okhuo ni ya ria, u miẹn ke gba ka yi evba nian. Ẹvbo ne khama wẹ. So mu a mu egbe. Baba, fẹ fẹ. Ẹ nu vbe lo ewu wa. Ẹ, yọ, baba. Yo, mama. I wẹ ne Izigi ẹtọ na ma wẹ, rhunmwuda ẹ ma wẹ, I do li eke wẹ kpa, u do họn wẹ, I ma deghẹ I rre ẹvbo na. Ọre, ikpẹdẹ eva nọ dee, I khian gha rre ẹvbo na. Ma dee, avbe rhokpa ki ye ọgọ, wa rrie. A mwẹ admission mwẹ nọ. I rrie school na. Admission? Ẹhẹn. Wa ghi na miẹn igho? Wẹ vbe ne ẹgbẹe ọta na. Osazẹ wẹ vbe ya mẹ. Osazẹ wa pi igho ya. Made. Wa igho ya mẹ. Made, ah, ọbo ne ọ kpe nuẹn, wa rhie mwẹ bu ẹre. Ne ọ vbe fian vbe akhuẹ mẹ ne I ya khuẹ. Wa ya wẹ. Dọbọ nọ ni hian, obọ vbe kpe nọ ọmwa. Ọghe odua wa rhie Osazẹ wa gu mwẹ. Irẹn ọ rhie gu mwẹ rhunmwuda, ọ hẹn egbe ọmwa ni khin. A mu mwẹ pẹpẹpẹ, Osazẹ mu mwẹ vbene a ghẹ ehẹgi. Ẹ ọni de ra mwẹ otọ. Made, irẹn wa pay igho ya rriọ. Eya, irẹn wa hae. I Osanobua o, Made wa gie odẹ ma mwẹ o, yo ni a je vbe wẹ, ije, ije, ije. A ye miẹn okpia ne ọ je vberriọ ni. Ẹhẹn, ẹ ọni mẹ ya kpọ Osanobua. Osanobua wẹ sẹ ọ na rhie egbe okpia Osazẹ gu mwẹ. Eo, yẹ ne I tama wẹ, ne imẹ wa ye school rre, ne Osazẹ mu igho ye ọmọ, ọ ghi kẹ. Ọvbokhan mẹ hin nian. A ru wẹ mianmian. A o, Made wẹ te ẹmwẹ ọkpa ban. Uwẹ o ma ru ne u li iyeke mwẹ kpa. Wẹ gbọdẹn gbe. Imẹ i tin dẹ, mẹ rhie azẹn dẹ. I ya rhunmwuda wẹ, I dẹgbe mu uwa die ẹvbo na. U li iyeke mwẹ kpa. I ya li iyeke mwẹ kpa ba nian, u vbe do a gui. Irẹn emwi ne ọ mẹ ti ru. Iye mwẹ. Irẹn emwi ne ọ mẹ ti ru, ọ sẹ ma na ni, ọ sẹ na ni khama wẹ. Iye mwẹ o, I wa ghọghọ o, Made o. Eo, gbe rrie school na. A khian. Ya wa rre vbe odọ ọmwa na zẹ ebo ne ima ma, vbe do tie wẹ, ne u do ya obọ do ẹzigha. Irọ nuẹ. Irọ. Eni ya gbe rrie school na, irọ. Ọ vbe wẹ ne irẹn gbele ebo yan mwẹ anyhow. Vbene uwẹ na ye school rre. Imẹ khian wa wẹ mwẹ khian. Vbene ọ wa sẹ ọre ni mẹ. Ọ ma wa sẹ ebo. Ye ze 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 ni siẹ ni siẹ siẹ ma ti siẹ. I wa pia die ma. I do tie. I wa ghọghọ. Osa, Osanobua deba. Isẹ o, isẹ. Ekpo ne ọ ke rhie igho na rre ne ọ ya rhie wẹ a rrie school na. Ekpo ne uvun uvun. Isẹ o, isẹ. Eo baba. Eo, I wa ghọghọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Iye, a miẹn oghọghọ, ẹsẹ ti ghọghọ. Iyo nẹ. Wẹ sẹ. Ya zẹ ne u ka gbe ẹsẹ mwẹ ya kun mwẹ. Emwi ọrẹrẹ ya mu mẹ na. Wẹ sẹ. Wa i kpọnmwẹ mwẹ yi vbọ sunu? Mẹ emwi ọrẹrẹ na, I kpọnmwẹ wẹ. Ọ ma ya mẹ tin wẹ nọ ma. Imade, ẹse ne I ru nuẹn, egbe mwẹ wẹ na. Rhunmwuda, wa ye owẹ ebe, mẹ ọ vbe ye owẹ ebe ni. Wẹ vbe tama wẹ na, oghọghọ ne uwẹ mwẹ, ẹ i mẹ vbe mwẹ, lahọ, ẹ i kpọnmwẹ mwẹ. Ọmọ yẹn, Sami. Vbe ọghe school rọ, wa i khian sẹ vbọ? Vbe ọghe school ni, I ya wẹ clearance nẹ. A vbe ku igho giẹgiẹ na vbe pay vbe school, I pay emwi hia nẹ. I ghi mwẹ iran sa. Ugbẹn mwẹ wẹ u pay emwi hia nẹ na, vbe khin kpa rrie school na? Next week I khian kpa family. Oh, next week na? Ọma, evba ọ sunu. U ke kpa. Aro ikpẹdẹ eha ne ikpẹdẹ eva ne u ke kpa, u sẹ dia. Iyan vbe gia ivbe ẹhin vbe football vbe ya vbe ya ko yọ vbe. Sazẹ. Ọ sunu. Vbene u ka ru ni. Sazẹ. Made. Lahọ. Ẹgẹ kpa wọ din. Wa ye owẹ ebe ni, mẹ ọ ye owẹ ebe ni. I ma yo, wẹ yo ladian. Ọkpa ya khin. Lahọ. Ẹgẹ ọkpa din nọ. Ọ ma do khare yọ ni. Ọghe nọ, ọghe owẹ ebe ni họ ni. Ne imẹ wa ye ladian, uwẹ do mu igho yi mẹ, ọ ghi kẹ. Made, ne uwẹ rẹn orhiọn uwẹ, emwa mwa ni, ọre obọ nẹ. Uwẹ ke ye school ni ladian, ya vba mwẹ igho ni ye otọ. A miẹn wẹ, wẹ ọvbo ne uwẹ a ladian ni, do mu igho ye ọvbo. Ma họn. Ọma, wẹ sẹ. Lahọ, ẹghẹ khian ni, do gu ye owa, iye gie wọ. Iya, deghẹ ne ọ khian yi. I khama iye mwẹ ghi ya vbe sẹ dia mẹ. Uwẹ Made, a la owa ne ban nian, I khian rhirhi rre. Sazẹ gia rrie owa. Made, I rhirhi rre. Sazẹ gia rrie owa. Ọma, I ka ẹ lọ. Wa vbe da mwẹ. Ye. Sokpan ọkpa nọ, a khian, mẹ ne I ya wẹ, sẹ lọghọ. Vbene I ka ta ẹre, ma miẹn Osazẹ. Ye miẹn Osazẹ. La wo wo vbe Osazẹ. U vbiẹ o, u yọrre o, u khian vbe odẹ o, gie ẹmwẹ Osazẹ gha rro ọnii. Ọnii na vbe tama ọmwa igbava. Levba sẹ evba ne imẹ wa ye school ladian, ne Osazẹ do mu igho yọ mẹ. Ọ ghi kẹ. Ẹ wa nọ vbe. Ye school rre ne ọ do rhie mwẹ zẹ evba. Te I wa rhie obọ yọ rhunmwuda wẹ, Ihe okpia ne ọ sẹ okpia, ẹ i miẹn osa zẹ yi. Kakabọ. Ẹ i miẹn osa zẹ yi. Ọkọ mwẹ, ọkọ mwẹ. Wa wa ghe wẹ emwi eso rrọọ ne ọ susu wan o. Ne u ma mẹ si te I ma ru duẹ, tie mwẹ, tie mẹ ne I yuẹ. Rhunmwuda, I ya wẹ nẹ, emwi rhọkpa i ru wẹ nẹ. Ọkọ mwẹ. La ọ gha ghe ọse gu mobọ o. Iran wẹ owa esukuru eke ne iran na yo vbe odọ, iran wẹ igbiagia bun gbe evba, la wo wo mwẹ. Igbiagia ne u ma gbe ẹkpa vbe owa, ọmọ na biẹ ẹse ẹre u khin. Osa zẹ ni ne uwa wẹ gba khian, ọ vba wẹ vbe owa, la wo wo mwẹ. Ẹsẹ odọ ni ya fi uyinmwẹ werriẹ. Ẹ o, ye fi ye. Jare, jare. Kọ mwẹ la. U gha ghi sẹ sukuru nẹ, tie mwẹ o. Khama mwẹ wẹ u sẹ odọ ne u rhie mwẹ miẹn na sẹ otọ. Kọ mwẹ. Kọ mwẹ. Ọ ma ye ne ẹko do a khian. Iye wẹ isoba na. I rhie ẹvbo ebo a. Iya, excuse me, ya vbe rre nian. Ya gha rre, ya gha rre do a miẹn wẹ. Ọ ma ye wa ẹko. I gha ye ru usu ẹghẹ yẹ ghe. I gha viọ ẹwẹn ladian ya na erhunmwu. Iran ye. Ya zẹ kpẹ o. Ọ vbe mwẹ. Iyare, iyare o. Iyare wẹ kpẹ, iyare wẹ. Rhọkpa ẹwẹ. Kọye. Kọye. Sazẹ. Kọye. Kọye, egbe rre o. Wa ma, egbe ya wa ma wa. Emwi wa ye na. Imẹ, Ẹdo ya kpita wẹ a gha suẹn ọmwa ne ọmwa. I te wa kha wẹ, I gha gie na tie o. Ẹu na wa rre, imẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ẹse na ne u ru mẹ na, I khian sẹtin san wẹ ẹse nẹ, sokpan ọkpa nọ, Osanobua ne ọ yi mẹ kevbe uwẹ, ọ gha san wẹ ẹse nẹ. Ẹkpo ne u ke rhie igho ni ladian ya gie Imade ne ovbi mwẹ sukuru. Ẹkpo ni dibu yeye, uvọn uvọn ọ khian vuọn yọ. Ọ mwẹ, uwẹ sẹ mwẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. U gha vbe miẹn ne ọ gha tuan ruẹ, u gha vbe miẹn ne ọ gha la ekpo ruẹ, agbọn ne u rre na. Okpọmwa ẹre u khian khian. Ọ mwẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ mwẹ. I la wo, ẹ vbe gu wẹ, I ma vbe sẹ evba kẹrẹ ne iran dee, I vbe vbe obọ ne I vbe ra. Ẹo, ya khian gu iba. I vbe ye obọ ne uwẹ ru ne imẹ na, ọkpọlọ gbe. Ovbi erha ọmwa vbe iye ọmwa eso, iran sẹtin ru egbọ na ne ọmwa. Imade wẹ na. I wẹ nẹ zẹ vbe okhuo ne I wẹ mu ẹn sa yọ. Rhunmwuda okhuo ne I rẹn ya rhie ne I ye owa, ẹre nọ. Ọ ya mwẹ wẹ nẹ. Ọ gha dia sẹ ọmwa obọ. U khian dia rhie ẹre. Imade ne ovbi mwẹ, ọmọ hia fẹ ne ọ rrọọ ẹko, wẹ ọ gha biẹlẹ hia. Uwa khian dia rọnmwẹ egbe. Iye, evba zẹ mwẹ sẹ edian ne I do tama, weekend nọ dee na, ọ burial ni rhie vbe Ẹdo. Ọ ka gbe iran, ọ khẹke ne ọ gha khian. Sokpan ọ ma rẹn te iye vbe emwi ne ọ ru obọ. Sokpan mẹ ma rẹn wẹ ma wu odọ vbe uwa, a vbe ghi. Ọ ma wu egbe ima nọ. Ẹre nọ. So ya rre, ya vbe ya yin vbe si ma vbe do ẹmwẹ ne ya vbe ye. Osazẹ, ọvbokhan wẹ khin, wẹ vbe ka ru ẹdẹ a, ọ ka gbe ne a ya mu ovbi ẹ. Mẹ ru ẹdẹ ye, sokpan ọ ma rrọọ ne ọ vbe gbe odẹ ma mwẹ evba. Ẹmwata ni, ẹmwata ni, ẹmwata ni, la wẹ mẹ, I hẹ a ye vbe nuẹn na, uwu rhuan ya bu ukpọn, la wo wo rhie ye ẹkpita la wẹ. La u gha yọn wọn, u ghe evbare emwi nẹ, wa ghẹ mwẹ eso ne ọ wu egbegbe, ne ọ ma hẹ ke ne uwẹ ne ọvbokhan fi unu yi, u wu tie ne I wan sẹ, iran ghi gie odẹ ma ruẹ, vbene u khian ya tae. Ma ovbi mwẹ, kọ ovbi mwẹ, ya rọ wa yo mwẹ, kọ ovbi mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, uyu wa nọ, kọ ovbi mwẹ. Ọ ma ovbi mwẹ, la ẹwaẹn wan o, wẹ sẹ ovbi mwẹ, wẹ sẹ, Osa deba o, kọ ovbi mwẹ. Iyo. Baba, báwo ni? Baba. Ọkọ kìí. Iyo. Ọdọ ìdájí ẹ. Baba, ẹyin ni kherhe. Iya wa ye khuerre. Baba, ne wẹ, iku ni gbagbe o. Ọ ke danmwẹ wẹ, wẹ ma rre evba. Iku ni, ọ wọ ẹre. Ne wẹ, mẹ ma vbe ye unu tama iran wẹ, vbe ọ ka gbe, vbe ọ ka gbe, vbe ọ ka gbe. Ẹ wa kun ẹre. Ọsẹ ọsẹ wa nọ, baba. Mi ò ní ọwọ. Azẹ ọvbokhan ka gbe ni. Ọ wu ẹre vbe uwa, vbe azẹ ọvbokhan. Baba, ọ ni wa gu mẹ vbe uwa. Ọ wẹ mẹ viọ rre na, ẹ bọ mẹ si. A wọ ba fi ọghọ ba ya wọ egbo. Baba, emwi gbe iran ni. Emwi gbe iran. Emwi gbe iran. Awi, awi ku ni. Vbe iran gha vbe iran ya khama mẹ o. Ẹdẹ na wa do ta ọghe ẹgbẹe fo wẹ, ẹdẹ na ghi mu yi ni. A na kha wẹ ọ ka egbe mẹ na wẹ, ẹ na na miẹn ugbẹn sẹ ọ ma miẹn evbare, irẹn wẹ ọ ka egbe na, ẹ ni ma ka yo. Ah. A wẹ te mẹ, but emwi ne ọ gia rẹn ye otọ, a wẹ te mẹ ye otọ, ya gha fian ba, ọ ma gu mwẹ fian ba. Iku ni, igho wa mu baba. Emwi wẹ ma rẹn evba. A fian ba ẹre egbe, ene I ni nọ ẹre, a rre nẹ, avbe owọ ẹre ọ lẹ vbe unu. Ẹkhuẹ eva. Baba, eya wa ru evba. Ẹre nọ, vbene imẹ ya ru ẹdẹ ne ima ya te ẹdẹ na bu ẹdẹ wẹ, ẹdẹ na khian ghi do gie na, igho emwi na. A ghi te emwi na wẹ ẹdẹ ne ọ khin, a i wa yi mẹ mu ọka ẹgbẹ ni. Mẹ na tie aro ni han ivbi ẹre, a sẹ evba ẹgbẹ ni evbare. Ivbi ẹre nẹ, ọ kẹ wẹ ebo rre. Enẹ o. Yi, iran wa zigho, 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 iran wa zigho ye o. Ọ ma, ugbẹn evba miẹn iran na kọ, ne iran na kẹ wẹ ebo rre ni, evba miẹn iran na mu iran. A khian kọ ne iran. Ne ọ sẹ egbe evba na gha rẹn. Iyayi avbe owẹ wẹ ne iran ma fian. Ẹ o, ọ ma khian rre obọ kan ẹ o. Ọ ma khian rre. Ẹ o. Iran na ma. I do ye wa mu ere, mu ere, mu ere, mu ere, mẹ ma vbe gu iran guan. Iye vbe tobọ ye wa mu ere, ma vbe. Ẹ o, ni mẹ, ni mẹ ye. I na rre evba, a na badu. Ye kpalọ viọ. Emwi eso na, deghẹ I ma yi kunu. Uyi owa ọkpa vbe unu lẹ vbe unu. La wa bu ẹbẹlẹ. Ni bẹlẹ. Bẹlẹ ni wa dia ẹre. Baba. Ẹyin mu ẹro, I na kparọ nẹ na, rọ kpẹti ne I mu agbọn yi evba, kpalẹ yọ mẹ. Deghẹ I ma vbe yo, unu mwẹ yo. Kakabọ, baba, mẹ hin kakabọ mu ẹre. Gie hin aro. Ọ ma, baba. Wẹ jọ, I ma mu mwẹ vbene ọ ye. Baba. Ọkpa ni ma ye ya nọ re, igho ne ẹgbẹ ya re. Baba, iran ru wẹ kpo. Igho ne ẹgbẹ ya re. Iran ru wẹ kpo wa ya. Ya yọ ọmọ ọmọ ma sọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, baba, ẹ o, iye, ọ ma ghi ya da wọn. Ẹ i ghẹ gbe. Iya. Ọmọ i ghẹ gbe. Ọ ye nọ nọ ka mẹ gbe wẹ ma. Baba, iye ne ke wọ sẹ. Ẹ ghẹ gbe wọ sẹ, ẹ ti mẹ ilẹ ìbọn tó kọ mẹ gbe wẹ ma. Ẹ baba ya. Eo, baba, vbe imẹ ọbokhian. Osanobua. Made. Ma. Uwẹ i gha re vbe sukui. Ẹ vbe a ne ovbi ọgua mwẹ nọ. Eto na wa ta, eto na wa ta sẹ ọni sa. Wẹ ma ka mwẹ egba na wẹ ke kpa vbe ẹvbo na. Iye, ọ ma na school level you change. Ima wa leave vbe na ovbi gue vbe school. Erha iran gele ta, iran wẹ ọmọ gha sẹ sukuru ni, ọ do fian o, ọ do amẹ ni ya, egbe tọ na iran wẹ iran wa mu. Egbe tọ na iran wẹ iran wa mu. Iye, ma mi ye, ovbi mwẹ, ẹdẹ ọmwa vbe, a wẹ Osazẹ. Osazẹ ọmọ nọ vbe mwẹ. Ẹ o, Osazẹ rẹn wa rhie igho gie uwẹ vbe sukuru, ne uwẹ wa lo, ne uwẹ na wa do ye gẹdẹgbẹ. Made. Iran ni ke wẹ vbe dia. Iya wa ma, Osazẹ ọ rhie owa vbe ne ọ wiẹ na. Ọ do gu mwẹ wẹ emwi hia. Iye, Osazẹ. A ghi la owa. Na la owa, na ghi gba mẹ sa wọn nian, wẹ ti da de na. Oghe mwẹ. Ni vbe ẹwẹ. Ẹmwẹ ne ọ ye mwẹ nọ. Ọ ma gha la owa. Kọ ivbe. Ọdẹ, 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 ọdẹ. Ya wa gu mwẹ. Ọ ma ye. Ọ bu khian. Wẹ se yan ye. Iye mwẹ. Made. Made. Ebe bọ wa rọ nọ nọ na. Iye la wẹ kpọ gu mwẹ. Ẹ i kha. Ọnọ vbe mwẹ wa mu yẹrẹ rẹ ebe. Iye mwẹ, erriọ iran kha ya wẹ ebe ne ọ kọkọ, ebe ne ọ kọkọ ya tie vbọ. I, i, i. U ya emwi mwẹ. Iye mwẹ. Osazẹ ọmọ nọ o. Osazẹ ya ẹre o. Ọmọ na kpọ wa ti rhie igho rre na do. Iye mwẹ. Okhina, yo gha ma vbọ khin. Imade, school wẹ yo ẹvbo ebo yo. Ah, ah. Excuse you. Wẹ wẹ te uwẹ mu iwe phone ne ọ sẹ 8000 naira ye uwu. Wa ghi ma de. Vbe 8000? Eto ne imẹ mu ye uwu na, 400 to 500,000. Ete made, igho na rrie otọ vbe GRA. Ete, uwẹ ye mu eto ya hu. Ete. Made. Wẹ ti ye ete. Rhunmwuda ne uwẹ ma na vbe sẹ evba, ọ wẹ na ghẹ wẹ emwi ne ọ khua na. Wa vbe sẹ evba nẹ, but a vbe wẹ chicken change. Wa ghi ma de. Wa ghi ma do eto wa sẹkun, iye mwẹ o. I ma de school vbe a ye. School ma. Iran wa zẹ wa tebe, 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 afianma wa mu ọmwa. I ghe paracetamol wẹ wa zẹ vbe school. A ma tọ ni ma wẹ. Ihi wẹ. Ihi. Wa vbe tie ebe, ọ vbe sẹ ghe ne egbe ya wo wẹ. U mu ye otọ. Ẹ ma ta. A vbe gbe ọmwa ba ẹre. Ẹ ma ta. Yes now. Iye mwẹ wa ghi ma de o. Iye, wẹ wa je school, wa je vberriọ na. Wẹ wa je vbe ebo khin wa je. Ya je vbe ebo, I vbe fly for sọ nọ na. Iye mwẹ, wa ghi to, ẹ o baba, Imade wẹ ne u vbe mu egbe to na mẹ ni vbe mu yu. Ovbi ọdiọn wẹ, iran khian wẹ emwi, wa mu mẹ ni wa ma khian. Wa ya yo, wa ya yo vbe evba. Ọ ma, u kha vbe rriọ, iyọn nẹ, iyọn nẹ. Ghẹ, I wa da sẹ owa ban, I wa sẹ owa. Iye mwẹ na wẹ ne I do rhie evba na. Ẹ o, ọ khẹke ne imẹ do miẹn ọse mwẹ nẹdẹ, I ro gha ma. Imẹ ma na miẹn ọre imẹ sọtọ, ẹ i ya rhulẹ mu, a die owa. Wa ghi ma do, wẹ ma mẹ mẹ wa yin. Wa ghi ma do. Wa ghi ma do. Kẹrẹ o, iye. Eso kẹkẹ wẹ wa yin wẹ ne wa yin vberriọ. Ẹhẹn. Asẹgẹ na ọ na rẹ iye mwẹ. Ọ ma sọghọ ni. Dikẹ na wọ ni. Ọ ma sọghọ ni. Ọni ọre youth service. Ọ ma sọghọ ni. Ẹ ya serve. Iye da graduate na. Police ni. Ẹ? Wẹ mẹ Johnny vbe odọ. Iye mwẹ. Ẹ, Johnny. Ghe, Imade, ine wa je na. Ghe, ine khian wa wẹ mẹ khian. Uhunmwu e, mẹ ya vbe odọ, ne emwa ne ọ rhirhi gu mwẹ guan. Ya wa ru iran mwẹ. Odọ ghe bo do te ọnii do ye bo du iran siga rrie wa sẹ. Iye mwẹ. Mẹ ya rrie vbe ẹko giagia vbe. Ah, inu wẹ ja, Imade. Ja. Ebe ma wẹ ne koko vbe rrie vbe ẹse a. Iwẹ le vbe wẹ ọkpẹ ya rrie ẹre wẹ ja. Ma. Ya ke. Ya gu ọmwa ne ọ ke school rre rrie vbe ẹre. Ya ke gbe gbe la vbe rre. Ya ke. Iye mwẹ, Imade. Imade wẹ mwẹ iye irẹn de o. Irẹn de baba na. Ọvbokhan na wa ya ma oyo dẹ. Wọ́n kí wọ́n sẹ́fẹ̀rẹ̀ ọ̀nà mẹ́wẹ́ ọ̀nà ẹ̀rẹ́sì. Iye, kọyị. Sazẹ, kọyị, kọyị, kọyị. Kọyị, kọyị. Ọdọ ya wẹ. Abi o sa obọ. Kọyị. Imade o. Imade. Ẹrọ wa. Ọ ladian si, ọ wẹ ne iye irẹn dee, imẹ rre emwa na, ẹmwẹ mẹ wa guan kan na wẹ na wa rre na. Imẹ ghi wu mudia si, ọ ma rre. Mẹ te a ho wẹ odọ wẹ ghẹ ọ dee. Iye. Emwi. Ọ mẹ emwi vbe Imade ya. Ẹo. Iye. Emwi nẹ. Emwi ne Imade ru na ọ maa. Ọghe nọ khin vbọ? Sazẹ, vbọ sunu? U wa wẹ mwẹ gbe zua? Ha? Iye. Emwi. Imẹ rẹn unu wan wẹ Imade rre ẹvbo na. Ikpẹdẹ isẹn gbalaka, ọ wa ye na Imade ya la ẹvbo na. I ma miẹn evba ro. Iyo. Imade ma sẹ owa mwẹ. Iyo. Iyo. Ya yo. Sazẹ. Ẹmwata gele nọ. Ikpẹdẹ isẹn wa ye na, ne Imade ya ke university rre, Imade ma sẹ odọ wẹ. I ma miẹn evba ro. Iya. Ọ sunu, u wa wẹ egbe a? Ẹ gbe zọ. Avbe imẹ egbe vberriọ na. Ọ ma ye, afianma i rrọọ. Iye. Sokpan ọkpa nọ, Imade gha kpa owa ro wẹ iye irẹn dee o. Ọ gha kpa, ọ vbe kpẹ fua, ọ kevbe rrie owa. Mẹ wa ro wẹ odọ wẹ ghẹ ọ yo. Ẹ odọ ru mwẹ. Ẹmwata. Ọ ma ye, afianma i rrọọ. Sazẹ mwẹ, la wowo. Ọna ma sẹ ne ọ gha si ẹzọ, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Wa ghẹ ẹvbo na ne ima ye na yan, ọ ye lẹlẹlẹ, ọ kpọlọ. La wowo. I ma ho ne avbe irẹn mu uwa vbe Imade ne ovbi mwẹ. I ma ho ne eva vbe họn, la wowo ovbi mwẹ, lahọ. Lahọ wowo. Lahọ. I biẹ ne u zẹ ye. Ọ ma sẹ ne ọ gha si ẹzọ ovbi mwẹ, lahọ. Iran vbe khare. Imade ne ovbi mwẹ gha rre. I gha gu ẹre guan. Imade gha rhie odọ wẹ, ota na, ota na. Ma ovbi mwẹ, la wowo. Imade. Lahọ. Iran vbe khare ye. Sazẹ, gha ghe emwa o. Gha ghe emwa o, ovbi mwẹ, la wowo. Imade gha rrie ọgbọ, ya nọ eke ne ọ yo, emwi ne ọ ghi sunu, ọ gha tama mwẹ. Imade gha rrie odọ wẹ. Eva, ọ nọ, ẹ ma, la wowo. Ya sẹ odọ gbe. Ovbi mwẹ, lahọ. Vbene I ka tama, la wowo, ovbi mwẹ, lahọ. Si egbe, ọ gha rre, I gha gu ẹre guan, ya nọ emwi ne ọ sunu. Wẹ do vbọ rre. I gha tama ẹn. Sazẹ mwẹ, la wowo, lahọ. Ọ ma ye. Isi rre mẹ egbe nọ rre. Awa, la wo wo. Wẹ do vbọ. I gha khama ẹn. Ọ gha rre do miẹn ovbi mwẹ. Imade. Imade. Ikpian obọ ne ọ si rre koko ọmwa, avbe si rre dakọn muẹ a. Ikpẹdẹ zẹ wa ye ne Imade ma rrie ọghọ, ọ ma ye ọghọ ọvbokhan na. Vbe Imade a ghi yo? Imade akpa wa rre ọghe iye ye de, mẹ oghọghọ sa zẹghẹ Imade yo. Ena, ena. Vbene Imade na rẹn wẹẹ ikpian obọ ne ọ koko ọmwa, ẹ na dakọn mu. Ẹ na dakọn mu ye yi. Ọmwa gha ye eke ne amẹ na gbẹ. Ọ ghe eke ne ọ jere eke, eke ne ovẹn na ka re. Ẹsunu. Ọ ghi wa rre. Iye o, ovẹn na ene kere. Iye. Bowa. Ne ya ya. Iye. Ọkpọ vbe mwẹ. Ọ ẹvbo na ya. I wa vẹ a khian sin. Ovẹn na tua gbe. Made. Ma ye. Made mi. Ma ye. Ma miẹn vbene uwa miẹn na. Ohu ne ọ rre imẹ ẹko na, I khian sẹtin wẹ ne I gie ẹguẹ ẹre. Ẹko hia rhia mwẹ, ohu mu mwẹ sọsọsọsọ ne uwẹ ẹko. A, u ye vbe a i vbe ru na yi? Imade vbe mwẹ. Wa na yin egbe uyinmwẹ vbe na. Uyinmwẹ ne ọ khin. Made, ne uwẹ ya rrie ẹvbo na kẹghe a dee, ne u ya ke university rre, ikpẹdẹ isẹn wa yi na. Wẹ vbe sẹ odẹ ọghe Osazia. Made, uwẹ vbe sẹ odẹ ọghe Osazia ne u ya rrie ẹvbo na, ikpẹdẹ isẹn ye na. Mẹ ma understand ẹzọ ne uwẹ gu mẹ gbinna. I ma miẹn Osazẹ, ẹre dọ miẹn mwẹ a? Iye mwẹ. Imẹ ma jọ ya miẹn Osazẹ, Osazẹ ti rre do miẹn mwẹ. Mẹ ma ẹzọ ne uwẹ lele mẹ gbinna. Wa vbe gie mwẹ o. Made. Ma ye. Wọ tọ nana. Iya. Ma ẹ ma wọ kpa rre ma. Made, uwẹ miẹn amẹ kenu ke dẹ a? Kenu ke dẹ nọ. Made, ikpẹdẹ isẹn wa ye na, ne u ya rrie ẹvbo na. U ma yo ya miẹn Osazẹ. Vbene ima vbe uwẹ guan na yan, Osazẹ rrie emwa na dẹ nẹ. Ọ ma he ka, ọ ma he kpegbe ne Osazẹ kpa wa na rre, ọ rre do miẹn mẹ. Osazẹ a rre ọghọ khian rre nẹ. De ne I ka mẹ vbọ yi? Ọ sẹ vberriọ nia. Made, uwẹ miẹn ovbi ẹsẹ ne ima ne Osazẹ unu vbe ẹvbo na. I don't understand. Ne uwẹ ye ẹmwẹ Osazẹ a gbalọ mẹ. Ẹmwẹ Osazẹ wa gu ya gbalọ mẹ. Vbia ru. Ẹ gu nuẹ. Made, gu nuẹ, Made. Made, wẹ ku ẹmwẹ ne uwẹ ta na. Lare, ma miẹn ẹgbẹe mwẹ vbene ọ wa gba sẹ ni. Ẹgbẹe mwẹ ne uwa rẹn ya fẹ, ma gbe ọmwa ye ẹse. Made, ma gbe ọmwa ye ẹse. Ikpian obọ ne ọ koko ọmwa, ẹ na dakọn mu. Made vbe nẹ, u na miẹn amẹ eke ne amẹ na gbe, u na ya ye eke ne ovẹn na ka o. Made. Ẹ o je, de emwi ne Osazẹ ru ne emwa vbe ma ru na? Iye mwẹ. Ha? De emwi ne Osazẹ ru ne emwa vbe ma ru? Ne ọghọ mwẹ na khian vbe na? Ne I te mwẹ miẹn mwẹ ba na, lọlọghọ mwẹ ba na. Iye nẹ, Made wọ guan na, wọ guan sẹ. I na ku emwi na yi. Ẹ, ọna uwẹ. Made, ọna uwẹ. Ọ ye mwẹ na miẹn wẹ imina ghẹ iye. Imina ye Made. Je la wo wo, do ma ku ne egbe ọkhọ mwẹ vbe owa na, then we go back to where I'm coming from. I ra rrie kẹrẹkẹdẹ. De ẹdọ ne ọ ya tota ẹdọ ya mu owa vba, I ra stay. Ne egbe miẹn na ọkhọ mwẹ, ne I miẹn na miẹn mẹ, ne I miẹn kere miẹn mẹ, ya rrie evba ọ la mwẹ egbe, ya wan mẹ ọ la mwẹ egbe. Made, ijuọ, ijuọ wẹ gu. Je la wo, evba ẹre owa. Made. Je evba ẹre ga nẹ a. Dede ne u suẹn ne u ye nẹ. Made. Made. Iye. Imade. Ẹ o, ọna Imade ne ovbi mẹ. Ọna Imade ne ovbi mẹ. Emwi sunu. Emwi sunu. Ẹ o, enikaro ni ye ẹvbo na wa la wo wo. Imade ne ovbi mwẹ. Emwikemwi ne ọ ghi fi Imade werriẹ, ne ọ ghi mu Imade rria, ne ọ ghi rre ototọ ẹre. Wa la wo wo. I mu emwi Imade ye uwa obọ. I mu emwi Imade ye uwa obọ. Imade, Imade ọmọ ne imẹ koko ẹwẹn mwẹ na ya koko ẹre Imade ye. I ma emwi ne ọ ghi a ize o. Kevbe ne ọ ke ibo ye okhuae, wa la wo wo. Made, ẹmwẹ Osazẹ fo ye emwa. Made vbe mwẹ. Erriọ ya yan agbọn. Erriọ. Sazẹ! Osazẹ vbo yi? Sazẹ! Sazẹ! Made. Dọmọ biẹ ọni mose. Lẹkẹkẹrẹ. Dọmọ biẹ ọni mose. Ẹ, Osazẹ, vbọ sẹ egbe ọta vberriọ ni rre? Ha? Vbọ sẹ egbe vberriọ rre ne ọ ta? Made. Vbọ si egbe vberriọ rre? Ha? Made, mẹ nọ. Iya, iya, okhian mwẹ a. Mẹ mẹ gu wẹ nọ. Mẹ mẹ gu wẹ nọ, Asasẹ. I nọ wa ta. Mẹ mẹ gu wẹ nọ. Ọmọ wẹ gu wẹ ya. Mẹ Osazẹ nọ. Ọkọ mwẹ, a rẹn emwi ruẹ ra, mẹ Osazẹ nọ a, a okhian mwẹ, mẹ tama uwẹ ghẹ, mẹ dẹ gu wẹ a, da okhian wẹ a okhian mwẹ. A okhian mwẹ Osazẹ. Made, I gualọ sẹ owa, I ma miẹn owa. Uwẹ ne uwẹ tama mwẹ wẹ, Osazẹ, I rre o, I gu mwẹ. Now I get it. As what? Gbẹngbẹrẹ. As what ne I hia do khama ẹre gbe rre? Di mẹ ma do gualọ wẹ. Ọ kpu wẹ ne u do gualọ vbe owa. Ọ? Ọ kpu wẹ ne u do gualọ mẹ vbe owa. Erriọ gele nọ nian, as president of Nigeria, ne I do khama ẹre wẹ, I rre nẹ o, baba. Sazẹ, ru ẹwẹn vbe egbe nẹ o. Sazẹ, ru ẹwẹn vbe egbe nẹ. I tama wẹ, rhunmwuda uwẹ nian, iye mwẹ na ye obọ si mẹ unu. Ọ na ye obọ si mẹ unu, Sazẹ. Ọ na si mẹ unu. Sazẹ, wẹ ne I rinmwian wẹ la wowo. A deghẹ relationship na rria. Wẹ ne ọ rria. Ne ọ kevbe ne na rria. Rhunmwuda vbene mẹ je, mẹ ti do, I je school nẹ, I do, I ma rre ẹgbọn vbene u je. Ẹrọ ka bọ vbene u je. Nene u hia kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ rre, ne u hia fo ogu ima. Sazẹ la wowo, I sa wa ina. Yo, fo wẹ. I tama ruẹ nẹ o, ru ẹwẹn vbe egbe mwẹ. Ru ẹwẹn vbe egbe mwẹ, Sazẹ. Made. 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 La vbe ọ sunu na yi. Vbene a khu emwi na da yi. Ọ khu Made, Made, mẹ ghi ẹtin rhunmwuda uwẹ kpa vbe owa. Ekene ni wa la uwa lele mwẹ na. Vbene a khu emwi na yi. Ọ ni wẹ ya. Osanobua. Okay. Mẹ nọ. I no understand. Ha? Eke mẹ wa rhirhi la ya fẹfẹ, uwa lele mwẹ na. Vbọ ni ẹko guan yi? Vbọ ni ẹko guan? Wẹ ma deghẹ handwriting vbe wọ. Ha? Made, mẹ nọ. Imẹ hama wẹ a okhian mẹ a? Sazẹ nọ. Imẹ hama wẹ a okhian mẹ a? Da okhian wẹ, ẹ khian mwẹ Sazẹ. Sazẹ wẹ te wa ghi mẹ ne u fia ua. Ẹ o. Ọ ma sisi wẹ te ghe mwẹ fia ua. Imẹ wẹ ne hama wẹ nian wẹ gie a gha gai. Mẹ ma ghi gualọ. Sazẹ, I ma ghi gualọ. Made, wa kpasẹ mwẹ. Sazẹ, rhie ẹghẹ mẹ ne u gie okpia vbe dẹghe mwẹ. Sazẹ, la wowo. Wa wu. Wa wu. Ọ ma wẹ wa wu nẹ. Made. Made, wẹ a wu ni wu. Imẹ koko ma vbe sẹ yọ mẹ. Made. Ya ghi mẹ ghi ma gbọn mẹ na sa obua. Made, mẹ nọ, Sazẹ nọ. Ozẹ. Ọ wa sẹ bu ma mwẹ. Ma wa bẹ emwi ku. Hello, Willie. Ọyẹ se ọdọ ye vbọ. Ivbi ya vbe ma sẹ ọre se. De u rhie evbare nẹ? It's okay. Ẹ ye ma, iye wa ma vbe dian. Are you serious? This is good news. Wa do miẹn iye mwẹ. Hey! Osa wẹ sẹ o, ighọghọ ni ma. Hey na, yes, ọ sure wẹ o, ọmwa ne ọ serious gele khin na. It's okay, ọma. No wahala. Ya te do, no wahala. Ọma na wa ẹko, wa wo wo. Ọba ye se. Egbe vbe tuo wẹ. Vbe dia, vbe dia, brother. Akpọ Osanobua. Rhunmwuda zẹ, Sawẹsi. Ẹdo vbe ru. Iwinna vbe ya vbe ru. Sawẹsi. Iwinna wa ma. Sawẹsi. Iya ma. Jẹ vbe ugbo vbe ru vbe ya. Ọ wẹ, evba gbe ma wu. A mu fi ẹkpo. Erriọ yi. A ko ya gbalọ khian, evba khian ru ẹ. Wa wẹ iwegbe. Brother, wẹ zẹvbe senior brother kẹkẹ, I rhie mẹ ne uwẹ vbe khin na. Ọ mwẹ emwi ne ọ wa ya mwẹ rre. I na wẹ, I na wẹ, u lele mwẹ a khian, zẹvbe I rhie mẹ ne uwẹ vbe khin. Ya ye ma, ọ ma wẹ emwi dan mwẹ do. Ọ sunu. Miẹn okhuo ne a rrie. Miẹn okhuo ne a rrie. Otọ ẹvbo na wa wẹ ẹse. Erha mwẹ ne ima fi dọn, wẹ ẹse, emwi ne u ye, evbo kherhe, ovẹn kherhe. Wẹ ẹse. Miẹn okhuo ne a rrie nẹ, ne uwẹ, evba vbe rre imẹ orhiọn, ẹ vbe nọ. Rhunmwuda mẹ vbe mwẹ vbe orhiọn wẹ, ọ khẹke rhie okhuo ye owa. Enokhuo na ne u guan kan na, ovbi Ẹdo nọ a, ovbi Igbo a, ovbi Hausa? Brother, ovbi ẹvbo ima na wa. Ẹvbo ne ima ye na? Ovbi ẹvbo ima. Ọ yi mẹ rre na wẹ ne u lele mwẹ sẹ evba. Ovbi ẹvbo na na? Ovbi Ẹdo. Udazi wẹ ẹse, Udazi wẹ ẹse. Ọ sẹ ẹghẹ ke imẹ khu wẹ, a vbe ya miẹn egbe ni, a vbe ya rẹn iran. Imẹ na wa nẹ a rrie owa. Ivbi ọsunu, a ya miẹn ẹtin baba. Emwi na gu ẹguan, rhunmwuda na ye na, ọkpa ẹtin wẹ. Imẹ na ya ha ẹre. Ọnii ne ọ ghi ọka egbe wan. Lahọ. Eo, sa wẹ ẹse. Akuta, ovbi ọvba khuẹ. A wẹ vbe ovbi ọvba khuẹ. A wẹ ọsẹ kpe vbe ne ọ ra khuẹ, a fa ne ọ rhie akhin. Ovbi ọvba khuẹ, ovbi ọvba khuẹ will be better. Eo, lahọ. Ọma, la, ya la wa. Ya la wa. Iyo, Arowa. Arowa o. Ọ baba. Baba. Baba, baba o. Ka gbẹdẹ ọmọ. Ọmọ tó sàn lórí ẹ. Ka gbẹdẹ ọmọ sàn. Baba. Ready? Ọmọ baba. Ọmọ. Ọmọ nọ. Ọmọ. Ọmọ, eyo. Ọmọ rẹ. Ọmọ. Dede rẹ. Baba, na kuta no rẹ. Na kuta no rẹ. Usẹgie, ya yọ khian ma. Ẹdo vbe owa. Baba, Ẹdo wa rre evba. Ẹdo rrọọ. Ẹdo rrọọ. Ẹhẹn, ọ khẹke ne uwẹ nọ rhunmwuda. Ne uwẹ na rre Ẹdo ni na, ọmọ ne ọ ku uwẹ nọ yan ẹre. Ẹhẹn. Emwa ma ke dọlọ Ẹdo yi ne uwẹ ma i khama Ẹdo ne Ẹdo ma wẹ. Ẹ o, ẹ o. Ẹ o, vbe koyọ, koyọ. A ma nene miẹn kaka yoyo ya khama ọka gbẹ. Ya khian kpa ba, wẹ wẹ ni, ẹ lọ yi na. Ẹ ku tete na, ọ mu ọkpẹ, ọ mu ọkpẹ, ọ tún lè ṣe àgbẹ̀. Kama ba. Baba, ìjọ ló rẹ o. Ọ wẹ wẹ wa rẹ do rẹ ẹbọ yẹn. Ẹ ma ke khama Ẹdo ne Ẹdo ma wẹ. Kọ, ìyá yọ kẹ. Ivọ yi ma rre, ẹghẹ ọrre, u ya ye okhuo. Na wẹ ẹvbo kere nọ, na do ya ha wẹ ẹvbo. Ẹsọn mo. Okpia ma na gbe dia re. Ọma, inọ ma nọ, ọmwa ne ọ zẹ ẹkpẹti, ọmwa ma zẹ ọkọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ khẹke ne okhuo ne ọ rẹn gha mu ibiẹka, vbe ọ khian ya miẹn okhuo, a na wẹ okhuo, ẹ okhuo a tie ẹre, okhuo ẹre nọ, okhuo ta fian nọ vbe ẹgbẹn, te ugbẹn eso, ẹ vbe miẹn ọkpa ya zẹ ọkpa vbe ọna na la ẹvbo. Ọnrẹn okhuo ẹre nọ, te ugbẹn eso. U vbe sẹ ọmọmọ, u ghi vbe ọmọmọ. Ee, ọvbokhan na khan na, ovbi Ẹdo ẹre. Kakabọ baba, ovbi Ẹdo nọ. Ovbi Ẹdo. Ẹvbo ne ọ kere. Ovbi ẹvbo ima na. Ẹvbo ima na. Ẹ nọ, ugbo azẹ, ọna wa ya rhie okhuo vbe isi. Losoke vbe akpa rhie vbene unu ọbẹ ye nia, avbe ẹvbo nọ rre. Ẹkẹ na baba vbe wẹ a gha mwẹ emwi ne ọ rhuan khian ru ra wan na ye egbe yi, a mu isotọ khian, a wa lẹ ẹvbo fo olugbo olugbo a ke ya sẹ evba. Baba ni ma na yẹrẹ na, uhunmwu a ke si ẹre. Uhunmwu a ke wa si ku sẹ evba, a i ye obọ, a i werriegbe. Ẹ nọ, vbe eni rẹ? Ọ do kpa wọ baba, I ma mobọ rẹn. Ẹ a tama uwa dẹdẹgbe. A nọ ta, ẹvbo ne ọ mwẹ ye, ẹ do degbe. Wa vbe a nọ ta, u do da vbe mwẹ. A do dẹ. Ẹ nọ, ovbi ọmwa ne ọ khin, mẹ sẹ do kha ovbi asẹ ne ọ ta ye khin, ovbi ene emwi ye khin vbe ẹvbo ima na. Ọ ma sẹ ọkpa ne ọ ma ye do bọ mu wẹ, ẹvbo ẹvbo ima na, ẹ i nọ. Ne ọ mwẹ ozẹ ne I na nọ wẹ. Ẹvbo ima na, egbe sọrọ, egbe kita, ẹ i yan khin. Iran ghi wa ya ke fian ye. Rhunmwuda vbene uwa wa ye na vbe mwẹ, a miẹn egbe gu uwa khian, ọ ma sẹ, vbene I biẹ uwa na ọyẹnmwẹ sẹ mwẹ. Deghẹ uwa ma vbe tọ, wa i vbe tọ. Wa i wa vbe tọ. Wa danmwehọ ọna nọ vbe mwẹ. Ẹhẹn. Mẹ a fi okhuo nuẹn o. Wa ru lele. Ya ghẹ gbe ẹmwẹ. Wẹ wo ghi vbe ọdiọn mwẹ. Wa ya ghe vbene okhian ivbi ẹ. Ọmọ na nian. A tie a ye ẹre rre na do ghe ne ọ ghẹ eke nọ, de erha rre agbọn nian. Ẹ ma ghẹ eke nọ na sẹ ukpẹ. Ọ ma, ke ọ wa ye mwẹ, ẹ i re eke ne ọ rrọọ, ọmọ ọmwa mwẹ ne ọ rrọọ, mẹ ye vbe rre uwa mwa. Vbene u khian ẹre, vbene u khian ẹre ọ sẹ ẹsẹ. Vbe wa ma he bu ẹdẹ. De wa khian bu ẹdẹ, wa khian bu ẹdẹ ye ẹvbo rrọọ. Nana vbe miẹn ugbẹn Osague a ye, ọ gualọ obọ ne ọ mu amẹ, a wa mẹ rhie ẹkua. A rẹn vbe Osa ya ẹtin o. So, vbene u khian, u gu mwẹ. Ya lele ye evba, I ya miẹn evbibiẹ ne ọ mu. Ya vbe gu wẹ khian. Ọmọ, ọmọ. Yo. Yo. Abeg, o. Baba. Agbọghọ Osa zẹ fún wọn fọ o. Yo, baba. Owa na ma vbe wẹ te gba ye. Ya sẹ egbe na asọn na na ma ẹvbo gba lo yeye ukpo ọkpa. Wẹ ma vbe khama mwẹ wẹ iye okpia ne u khian rhie, ne ọ khian rhie wẹ ye wa zẹ vba mwẹ, ọ gha rre vbe ẹre na o. Vbe na miẹn wẹ u do rhie miẹn Emilaro vbe ẹmwẹ wẹ. Egbe na wa wẹ mẹ. Ah, u ma vbe khama mwẹ kẹghe a de wẹ iye okpia nene okpia ni ne ọ khian rhie wẹ ye owa. Ọ gha rre vbe ẹdẹ na, iye mu egbe khọe, u do rhie uwẹ mwẹ ni do tota, ne iran gu mudia, ighẹ okpia ne uwa wa ya gba rrọọ zẹ vba mwẹ, ọ dee. Ọnii na vbe gba agbọn mwẹ ne ọ gu uwe. Ọ wẹ ne ọ tie ọmwa wan sẹ. Mẹ iran lele Imade ghe ọvbokhan nọ, owẹ nọ, uwẹ, ya zin egbe. Ekita ne ọ zin egbe ọre. Ẹ nọ. Wa ma irun wẹ sẹ. Ẹmwata gele ta. Ọ rere a ye, mẹ tobọ imẹ rẹn wẹ, ẹ na vbe wẹ na vbe tota, na vbe a gu mudia ye rre. Eya, ma, mẹ vbe uwẹ rẹn wẹ Osazẹ, ẹ okpia ne ọ khian rhie ye owa. Levba sẹ vbe Osazẹ ghi ọmwa na khan wẹ na do gie mẹ mẹ. Mẹ ka rẹn Osazẹ, ma vbe Osazẹ, ma rhie evbare vbe ọkpọkpa. Ọmọdé, ọdọ wẹ a do introduce uwa. Wẹ zẹ egbe ọrre ban. Ọmọ, na zẹ egbe rhunmwuda, ẹdẹ ya keta wẹ ọ zuọ, ọ nẹ emwi na kọ ya bẹdẹ, ọ gha vbe zọla dia. A deghẹ I khian vbọ nọ, ẹ i rẹn nọ, a gha ghi rẹn. Ẹhẹn, ọmọ. Ma de vbọ khin. Ija, mẹ ovbi mwẹ, ọ wa gba so miẹn ọmwa, miẹn ọmwa. Ghẹ, I na ghe ne ọ wẹ Osazẹ, ẹ ọ rhuan mẹ nọ, nọ khian, nọ tie ede, nọ wọ, ẹ na ma wẹ Osazẹ gbe. Uyi. Ẹ? Ya hama wẹ. Uwa na wẹ. I na wẹ Osazẹ, ẹ ọ ma na ghi vbe gie ma nẹ. Ẹ Osazẹ na ghi na. Ẹ. Ẹ Osanobua. Ma ya ye owo mwẹ na. Osanobua, wẹ ni wa vbe mudia. Bros. Bros. Ha? Bros. Osazẹ na. Osazẹ wẹ ni. Ma de vbọ sunu. Vbọ sunu, Osazẹ ghi vbe. Ma de vbọ sunu. Ẹ ro vbe mwẹ, je na kue mi na. Made. Made. Made, mo gu wẹ guan wẹ na ye emi mẹ. Amade. Made, orọnmwẹ ni ẹgba. Ugie ọmọ ne ugbogbo wẹ khian do ni. Made no ẹgba. Iwẹ mọ bọvbọ ye ye. Awa. Ẹ o, iye avbe zọdọ nọ ma. Iye wa. Avbe zọdọ nọ ma. Ẹ o. So wa wẹ yu na unu zọdọ mẹ. Ẹ o na ẹsẹ ti gba ye ye. Ma miẹn ọvbokhan kpẹre ne uwa wẹ yan uyi ma rhunmwuda ne ọ ma ma, ne eke ne ọ ke ladian, I ma rẹn. Ẹsẹ ti sunu, usẹ ti họn muẹn, ma de vbe ẹvbo na, ẹsẹ ti sunu. Ẹ o, iye u ya gu wẹ nana. Ma de, uwẹ mianmian. U mianmian egbe ne Osazẹ la vbe ẹvbo na. Egbe ne Osazẹ la nọ ma vbe ma la dẹ. Uyi ma vbe ne u ya ye school ẹ. Uyi ẹ a. Vbe mẹ, de tu mianmian, a o vbe eva na sọ ẹ. Ẹ na rhia ni sia wẹ, a rhia na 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 wẹ. Iye. Ma de wu tọ ghe. Eke ne a na mwẹ peace of mind, ẹ i gualọ. Eke ne a na wa mwẹ peace of mind, ẹ i wa gualọ. Ọ, a kha rre Osazẹ. Ẹ, Osazẹ. A kha rre Osazẹ. Uwa na peace of mind. Uyi, ọ khian rre peace of mind. Ọ dẹ rre evba. Ọ dẹ wa rrọọ. Ovbi mwẹ, ọ dẹ rre evba. Iye, la wo wọ ni sẹ. Iye, ọ ni sẹ. Mẹ ti tolerate ni ya lu sana. Iye ti tolerate. Iye ti tolerate. Iye. Miẹn ẹgbọn nọ Osazẹ la. Ẹgbọn nọ hin. Osazẹ rhie ibiẹki. Ke ọ wẹ ya sota. Ọ gbe job lele ẹvbo na ya fẹ. Ọmwa rre wẹ. Nọ mi go rhie guẹ vbe sukuru. Mọ suẹn. Mọ suẹn. Imẹ ma gbe ye ẹse. U gbe ye ẹse nẹ. I ma gbe ye ẹse. U gbe ye ẹse nẹ, Made. Ke I wẹ ne I khama wẹ. Ma miẹn vbene imẹ wa ye na ẹgbẹ mwẹ, ma wa ẹre. Mẹ gbe ọmwa ye ẹse vbe ẹgbẹ mwẹ yeye. I rre evba o, I gu ẹre bọbọ. I gu ẹre mudia vbe ẹdẹ ne u khian wẹ marriage ni, ọ du gie ọmọ ni. I mudia wa. I rre evba. Ọ wa ma. Ugbẹn uwẹ mudia. I gualọ iye vbe. Ẹ mọ, ẹgbẹ mwa na suẹn, ọmwa mwẹ ka wẹ ẹdẹ yi, ẹ mu suẹn. Made, I gualọ ọmwa mwẹ, yes. Made, I gualọ ọmwa mwẹ, since wẹ prefer Osazẹ as ovbi uwẹ da imẹ, no problem. No wahala, wẹ a gbinna ne Osazẹ, wẹ a gbinna nẹ, afianma ẹrọ. Made, ma worry ẹ. Made, ma worry ẹ, Made. Made, wẹ ye zi yọ vbe. Hẹn, ẹ i kha ghe rere muẹn. Made wa guọn vbe egbe yo, mẹ vbe budi owa. Mẹ ni juẹ, I mwẹ obọ vbọ yeye, I gu mwẹ obọ vbọ yeye, a wa wa, a wa. Ẹkẹ ne uwẹ a na dugie ọmwa ne egbe a na khu wẹ, mẹ a miẹn. Gu vbe egbe nọ khian. A ye ọjọ mọdia khare na ọde. Iran khama wẹ, ikpia obọ na, ne ọ kọkọ ọmwa, ẹ na dakọn mu. Ẹ na dakọn mu, Made, imẹ kẹrẹ na miẹn vbe osogho na. Vbene imẹ wa ye na, ọmwa wẹ sẹ mẹ te kpọnmwẹ yọ. Ọkhọ na ọ vbiẹ sẹ kherhe. Made, wẹ kẹdẹ u fi ẹre nẹ a? U kẹdẹ u fi ẹre nẹ, Made? Wẹ bọ vbe khian mọ budi owa. Hey! Hey! Iye! Ẹmwẹ mwẹ, iye mwẹ, ma vbe khama mwẹ wẹ, a kha lu ma vbe ghe ta ya khuẹ. I Made, a ya khuẹ, Made. Hey! Ọkha na, a fu kọ mẹ yọ mẹ gbe. Oye, ọghe ma ta, ma otọ na ghi ma na. Over 5 years now, ẹ ya khama ẹvbo ne ọ wọ ghe, I ghi mwẹ emwi ne I ya ru. Ne evba sẹ evba, emwa vbe rẹn ghe ọtuẹn nọ. Ne uwa na rhie emwa na vbe ẹdẹ, imẹ ke do rẹn wẹ ọtuẹn nọ. Ọma, problem rẹ wẹ, right? Ya solve. Although wẹ vbe khian suẹn school, ọ wa support mwẹ o. But I ke do round up, igho ọghẹe ma rrọọ. You understand? My wallet, I will take care of that. You understand? Afianma ẹrọ. Ya we, yo. Okay? Uyi, ọghe ne ẹmwata, emwikemwi ne u ru khian na wo wo ẹmwẹ na. Uwẹ ghi wẹ mwẹ ọghe na. Ti wẹ vbe, ya mẹ ti, ya mẹ ti wo, wo ti. All right? Bye. Uyi! Ẹ ghi tie mwẹ. Uyi! Ugbẹn ẹ ghi tie mwẹ. I mẹ tie uwẹ. Rhunmwuda imẹ wẹ ya mẹ obọ la. Uyi! Hey, I wa gbe unu. Ghe ne ọ ka rrọọ keke, iran ku ẹguọn ba mwẹ Made. I ma tokhuo ne imẹ zẹghe, imẹ zẹghe square. My brother. I gha rhuọ ọkpa ima zẹ. My brother, wẹ ghe ne uwẹ ta ladian mu unu. Uwẹ zẹghe school fees ẹ, de nọ ni ya concern me. Egẹ mẹ nọ. Egẹ, rhunmwuda mẹ ya ke do rre. Okhuo ni iran rhie nọ. Ẹ wẹ gbe khama wẹ erriọ na, erriọ nọ. Ẹ wẹ gbe try o. Uyi, wa gualọ okhuo vbe. I ma de okhuo wẹ, okhuo mwẹ nọ. Ya, vbene a wa mi na yi. Brother, vbene I khama. Egẹ ne I khama mwẹ sẹrriọ wẹ, ima ya miẹn iye nẹdẹrriọ. Ọ khama mwẹ wẹ, 5 years ago, ọ wa fire sẹ egbe a. Ma sẹ egbe, ma sẹ egbe, ma ma gui. Ọni ma kan mwẹ. Ma ma sẹ egbe, ma. Ma kan mwẹ, my brother. Ma zọ. Ghe, akpawẹ ọmwa vbe ọdọ egbe ẹtin wẹ do na. Ogbe ba na, emwi eso a la yẹn egbe rre nẹ. Uyi. You understand? Uwẹ threaten me. I wa khama wẹ the real fact, ẹ wẹ ti threaten wẹ. Ọgọ na biscuit na, uwẹ vbe rhọkpa. Baba. Ega, see, you no fit do me anything. Uyi. Ẹ senior brother wẹ khin, I wa respect you as that senior brother wa khin ni. You understand? Wẹ, I wa khama wẹ, egẹ mwẹ hẹn ya miẹn na. So, ya rrie owa, I ma di mẹ wẹ tie ghe wẹ, wa wi ghe wẹ. I wi hẹn ya miẹn woman mwẹ. You understand? So, gie matter ni wa die, gie wa die. I ma wẹ ne I wẹ gbe wọn. You understand, my brother? Uyi, hey, wa ye odọ wo owa, wa ye odọ wo owa, rhunmwuda wa rhie na wa na, ọgọ na, ọ viọ wọ hu. Iye. Uyi, uyi a miẹn Made, ẹgba. Sẹsẹ, a wẹ sẹsẹ ma vbe. Uwu igie wẹ, I ya rhie uyo rre nẹ. Baba, okhian ni, okhian dan wa nọ. Okhian dan. Okhian dan, baba. Ẹgbẹ kita kere. Baba, ẹgbẹ kita. Abi ẹrẹ bọlẹ. Ne ọ sunu na, ọ na sẹ ẹgbẹ kita. Ẹ baba, owa na mẹ ru zighi school na. Ẹ Uyi wẹ iran mu igho yi. Uyi. I ma dee. Baba, ne I wa tama wẹ, evba ọ ya mwẹ rre. Ne u tie ẹre ugbẹn guan. Vberriọ, okhuọpia, ọ la ọ. Esan ighe nene mwẹ wẹ na wo kaka sudu. Ọ na gu egbe gbe Uyi. Vbene I gu ẹre guan sẹ wẹ, okhuo ne imẹ zighi school na, ẹ na khin. Lare. Ọ wẹ hẹ? Ọnise. Ọnise. Wa eva na kpa, ẹ i re uwa biẹ. Ikpọ eva ye eva na, ọ ke ya vba ẹre kan. I ma ọnọ ọkpa ne ọ gbe ọkpa wa vbe uwu wa. Ọ gu ẹre guan. U ma gu ẹre guan. Wa gu mwẹ guan. Ọkpa wa gu ẹre vbe. Wẹ ọkpa wa gu mwẹ guan. Ẹ i wẹ u yan yan. O, a gbe egbe aba vbe okhuo, okhuo ọ gbe okpia wa. Okhuo, ẹ ọ gbe okpia wa. Odẹ mwẹ ne ọ ku wẹ ba ẹbọ a dee, u ya rere ne South Sea mwẹ te sẹ, u ghe nọkpa, u ghe emwa ni vbe a vbe orhiọn vbe Ẹdo, a vbe rhuan vbe ya, okhuo ọ miẹn ghẹ ẹtin. Ne a ya dee vberriọ wẹ nọkpa ya gbe ọkpa wa, ọkpa i sia. Uyi a sia. Ọkpa na ya gi sia, gba ifa wa sia. Uyi a, ẹ baba mẹ sia. Uyi ma na sia. Ọtọ pẹpẹ. Ibi ye yọ da, ọ fua. U miẹn obọ, odẹ mwẹ ne na ka u miẹn obọ. Wẹ nian, olori ẹkẹ nẹ, ọ ke a rrie eke ne ọ gha rrie. Ovbi iyuẹ nian, ovbi erha vbe iyuẹ vbe Uyi, ọ vbe lovbiẹ ẹkẹ. Ẹ, ọ ghe lovbiẹ ẹkẹ, ọ lovbiẹ ẹkẹ ba. Okhuo mẹ zighi school na, ọ do, Uyi a lovbiẹ ẹkẹ. Iye ya rọ kẹghẹ nian de, ọ gha kha wẹ. Ẹ, baba, ọ ma lovbiẹ ẹkẹ. A gha ma wẹ. Ọ ma lovbiẹ ẹkẹ, baba. Ẹ, enu a ru. I gha ye ghẹ, ne u ye ghẹ, u ya lele otọ ne kere gbana, baba okhuo, u ye owa. Baba, u tie. Emwi mẹ i tama wẹ na, khama ẹre, ye emwi wa eva. Baba, tie ẹre. Ni rhunmwuda wẹ ya gie ẹre ne ọ ya wẹ ya. Baba. Iwe ne u khama ẹre, ye emwi wa eva. Baba, Uyi, tie ẹre ugbẹn guan, vberriọ, ọ tọ, iriọ ye, ọ wu fua. Ni rhunmwuda wẹ la wẹ emwi. I ya kan vbe erha mwẹ wẹ ne ọ mu ẹguẹ ya. Ẹ, Uyi ọ mu guẹ. Dodo, vbene I khama wẹ na wẹ ne u hẹ wẹ vbe egbe okhuo wẹ. I tama wẹ nẹ, tie ọtọ gu mwẹ vbe Uyi. Baba, baba, gu Uyi guan o. A ma ẹ wẹ ọnii mi wa eva vbe ovbi ma khuẹ. Uyi ma zobọ vbọ, a gbe ma wẹ vbe ẹvbo na. Ọnii Uyi. Ẹ ma ku wẹ u nene ba na. Wẹ gbe ọkọ na rre na, u kẹkẹ na rre, ọkpẹ rre ni okhuo ye owa, ọ biẹ nene evba. Ukọmọ khian la ruẹ egbe, ọ gbe bi ọrọre wẹ ne egbe, ẹgbe. I ke ta vbe ẹghẹ wẹ ọvbokhan na ọ ma gbọn, vbene I gha mu ọba, sẹ ọkhọe. Ọ gha nọ na kpọ, igho na ẹguẹ, ọvbokhan Uyi sẹ ye gualọ, tọ miẹn viọ. Nẹ, vbe ọ fian na i zagodo dẹ. Bọe, wa gbọ tuan, ijọba wẹ wọlọ kọ mi shi mẹ. Ne ọ gbe ọmwa hia fẹfẹfẹ, ọ gha rre eghan, vbene I ta ẹbọ, okhuo ne u gbe rhunmwuda gbọ tuan, okpia vbe rhie ọ gha wẹ ẹre. Ọ gha wẹ ẹre. Ọ gha wẹ ẹre. Wẹ ne u keke gha rre egbe sẹ ugbugbu gie ne ukpu ekesu gie okunu kpọnmwẹ igbe vbe na, wa i gha dẹ ne okhuo ne u rhunmwuda gbọ tuan, ọ biẹlẹ ne okpia vbe nẹ. Okpia ne ọ ye fẹsẹ, ọ na kpa ọvbokhan ne ọ rhunmwuda gbọ ọmwa, wa ho owa. Osazẹ, Uyi, ẹmwẹ na khian ta na, a ke do ta ẹfo. I ma ọnii miẹn ẹghẹ ne ọ rhie ẹghẹ wẹ a van nọ kan. Ọmọ na nian. Ọta yan nọ na Uyi. Okhuo na na kha na. Wẹ ka vbe rẹn ighẹ ọtuẹn gha zọ sia. Baba, I ma rẹn. Mẹ ma tama wẹ wa sẹ owa. Ma sẹ evba ni vbene vbe dọlọ, u ke khama mẹ a. Uyi. Uyi, I ka ya. Wa gu mwẹ miẹn otọ ẹmwẹ na. Baba, ẹ gu. Ọ ma, ọ wẹ a sẹ owa nẹ na, ẹ i na do na i khama irẹn, ne I ma ka rẹn. Ọ ma, ne ọ ghi sẹ egbe evba, Osazẹ, ọvbokhan okhuo na kha na, wẹ lovbiẹ kẹ. I lovbiẹ kẹ, baba. U gha lovbiẹ kẹ, u gha zọ. Wẹ vbe Uyi. Kakabọ. Uyi. Kakabọ. Ọ vbe ki ma dee. Ee, gba khian ẹre gha, ọ lovbiẹ kẹ nọ. Wa gbe a lovbiẹ kẹ. Ọ rẹ uwẹ gha zọ sia. Wẹ ma miẹn uwa eva lovbiẹ kẹ nẹ. Iye ra vbe iye, okhuo ọkpa, ọ gha lọghọ. Ugie ọmọ ni ne uwa te do ye, e council council. Ẹgba. Wẹ kuan. Ẹgba! Rhunmwuda a gha miẹn wẹ yọ ne ọ gua gua, ne ọ gua, a wa still biẹ ẹgbẹ na, erha vbe ne mudia kue. Vbene I khama uwa, ne okhuo ọkpa do si ẹtin ne uwa eva, rhunmwuda wẹ gha rhie ẹre ye owa na, ẹdẹ ne ọ tuẹn iran do tuẹ vbe owa nian, okhuo ni na rre evba, iran vbe ọvbokhan na gbọ kiẹkiẹ, ekhọe gha khama wẹ ọmwa ne iran ye rhunmwuda, wẹ emwi ne ọ ka sunu nẹ. Ẹ i na wẹ ne I tama uwa, wa eva te uwa khian sẹ okhuo ni. Baba, baba, mẹ sẹ, u ya sẹ. Wa sẹ ẹre gbe. Wa eva mẹ gha re, ma ka rẹn ọkpa. Ko wa ẹvbo tuẹ vbe uju, wa khian sẹ okhuo ni ẹ. Baba, isi ma de. Ẹmwẹ ti gba. Ẹmwẹ ti gba. Imẹ ma rhie okhuo ni, evba kha rọ baba. Uyi, itai, uyi. Wa miẹn yu khian. Uyi. Ita bọ bọ. Emwi yọ na. Ọ khẹke te emwi ya gba, ima ye emwi ya gba rhunmwuda wẹ. Ita bọ wẹ. U ma sẹ ẹ, okopia, ọ la ọ. Baba, will you now? Ni ka ma wẹ. U da ọ nice no, brother, ọ da mẹ ghe wẹ. Ọ sẹ na ghe wẹ. Ọ sẹ na ghe wẹ. Baba, Uyi. Baba, wa, a gẹgẹ ya kan lẹ yẹn. Baba, Uyi aso wa, ọ pia ya kan lẹ yẹn. Wa, u ya gbo bi ju. E ya wo na. Ye wa. Na ya miẹn uwa gbe gua ba wo ko. Be ye ni go wa fa yo to. Be no no wa wa si tu yo. Ọmọ ọkpa, ọkpa ni ya bi je, o ya bi je wa lo bi kẹ ni. Wẹ ya gbọ ni ju aba vbe okhuo, evba okpia na rẹn wẹ okpia na gbọrọ aba vbe okhuo, ọ kẹkẹ gha rre, okhuo ne uwẹ rhunmwuda ẹre gbọmwa, ivbi ẹre ghi wọn, okpia vbe ghi mu ẹko nẹ, wẹ ya rre gha vba. Wa wa kuọla lẹla, wa ju biẹ vbe okhuo vbe agbọn. Iwẹ ni khama uwa, vbene I ta vbe ovbi erha ni baba. Ẹkpa! Ẹkpa! Ugie ọvbehe ni kpa, ya gbọ ghi yu ọgbọ vbe okhuo. Vbọ rere, Yoruba wẹ wẹ ọkọ ni shi bẹ, ne ọ kan vbe rọ. Ọmọ ne ọ kpọmwa, eghọn dia, ọ ma ye egbe sẹ, ọ la kpa ne ọ miẹn ọvbokhan ẹre, a mu gie ọmwa ẹre eghọn, ọ gha wẹ. Wa ho, wa gha ma sọn, gu ebi ovbi ẹre vbe khu. Tama uwa, wa hẹ wẹ vbe egbe okhuo na, wa hẹ wẹ vbe egbe okhuo na. Ọna ma tie na, ọna ma tie, uwa ghi rre na, ọkpa wẹ gie uwa na zobọ, nọkpa wẹ iran gbọ na wa, nọkpa wẹ iran gbọ na wa. Erha uwa ma tọ, ọ ya mwẹ ghe uwa, wa yo mu mwẹ. Iwẹ ne erha ni de mudia ne ọ miẹn uwa kpa vbe ne ọ sẹ uwa kun. Ne ọ miẹn uwa kpa vbe iyọkhọ, miẹn uwa ko degbe. Wa ho, wa gha ma sọn. Ọrọkpunu. Ọ yi ma. Ota ye. Iye. Iwẹ ne I sẹ dian, ne I do rinmwian wẹ, ne u lahọ. Ne u rẹn danmwehọ ghanghanghan. Ẹ danmwehọ ma gbọn ta, emwi ne iran ta vbe uwu ẹvbo, ne u rẹn danmwehọ iran. Uwẹ na i gele ru ẹmwẹ ọnrẹn. Orhiọn mwẹ hia ya ru ẹmwẹ uwẹ. Iran rhie ye owa zẹ evba nẹ, ne u lahọ ye. Iye, ọ gu ẹ guan. Made. Ma ye. Do uwẹ yẹn họ. Mẹ ma yẹn họ. A ye vbe sẹ ra wẹ do khun ehọ vbe owa na. U ya wan. Larre ma, ọ wẹ iran te wẹ ma, u yi uwu khian ma emwi ne ọ ra vbe yu ẹre wẹ. Ghẹ, ma miẹn Osa zẹghe ọtuẹn. Osa zẹghe ọtuẹn, ọ okpia ne imẹ kha wẹ ọ khian rhie Imade ne ovbi mẹ ye owa zẹ evba. Ẹ uwẹ. Uan, Osa zẹghe ọtuẹn khian sẹtin do gbe ẹgbo nẹ ne uwẹ ya rhie ẹvbo go, ẹ sẹtin sunu. A wa wua. Evbare ne ọ sẹ Osa zẹ egbe, ẹ uwẹ khian miẹn ne uwẹ rhie fi unu na, ne u rriọ ẹe, ọ khian sẹ egbe ne ọ ye vberriọ rre. Uan, ẹ sẹtin sunu. Sẹ hia, sẹ hia. Mẹ ma ka rẹn wẹ dẹ. Wẹ ka rẹn mẹ a? I ma rẹn wẹ. U do rhie mẹ ghe wẹ, wẹ khian, eke ne u ke la la ẹvbo na, eke ne uwẹ vbe la, do vbe la orinmwẹ egbe, I ma rẹn. Mẹ na do họn wẹ, a wẹ ọtẹn Osa zẹ, ẹ uwẹ khin. Emwi ne uwẹ vbe Osa zẹ na, a gha wẹ ya. A gha wẹ. A? Ya wẹ egbe ghe, a ya bọ yẹn nẹ dọ. Ghẹ, ye Osanobua ye nian. U yi iran tie wẹ o. I ma rẹn eni ọkpa, eni a tie wẹ, la wowo. Ẹko wa vbe le emwa na. Eke ne u la rre ni. Owẹ erha ne u rhie ka ọ na rhie iyuẹ lele, wa vbe ẹko le emwa. Iye. Vbọ sunu? Made, u yolua. I wẹ te u yolua. A, ne ima na sua mẹ kuẹ nẹ sin nọ. Ne ima na la gba ni, ni mọ pia ladian, gege ladian. Ne I ya sua adesẹ na ye eva. Ẹ nua. Wa wa ọ na miẹn wẹ, ukhu egbe ne u ya rre na, wẹ nọ gba nọ sota, wa le emwa na yan. Ni la wa. I wẹ ni la wa. U ghe mwẹ a? Ma ẹ ju ẹ. Tọtọna, ẹbí a la ne okhuo tọ, ọ gua khara. Ọ gua khara. Made, mọ biẹ a? Mọ biẹ ọmọ iyuẹ. I, mẹ wa ghe wẹ, uwa tọ fobọ fo wẹ, wa de ye uwẹ rre ne ọ ba gidigidi, ne I wa ghe wẹ a. I ke fẹtẹ a ghe wẹ vberriọ ni. Ukpa ọkpa ni nẹ, ẹ u khin. Made, wa na ọrhuan zẹ mẹ ye wọn bọ ẹ. Ọmwa na hia, ọmwa na hia. Ke ọ na ke Osa zẹ, de ne ọ ma zẹ. I, rhunmwuda egbe ukpọn ne ọ yọ ne iran, ọ ya mu ọmọ obi uwa, u ma rẹn. Uwẹ emwi ne Osa zẹ a khian vbe ẹdẹ na khuẹ. Made, a vbe si de ya otilo ọmwa. Made, wẹ ne ọmọ ni mẹ koko. Wẹ ne ọ khian, ọ di yo, ọ di yo sa, ọ di yo ba di yẹro. Uyi, Uyi, ẹ o, imẹ ta wọ si. Ene ka gba fi. My brother, ẹ i sọlọ lele mẹ, ẹ i sọlọ lele mẹ, lahọ. Imẹ sọlọ lele wẹ. Ẹ i sọlọ lele mẹ, rudọkọ. You understand? Ena ya kina yi. Ah? Ẹ o, Uyi, ẹ. You know, tell me. Ẹ, ọ si da ghe wẹ. Ibo ni yo gu mẹ do dizi gha. Ya wẹ wọ, ya wẹ wọ kiri pẹ. Wa tẹ, wa tẹ. Vbe a wo vbe ọ khama khin. Ghe, ne I khama ruẹ. U ma gele aro ọmwa ni khin. U gha aro ọmwa ni khin. Uyi. U gha aro ọmwa ni khin. Eko ọkpa wa make 2 minutes, e village na close ẹre. Unu your brother twin not you. Eh, wait, see, bros, I wa respect wẹ, see, my senior brother, I respect wẹ. Wa wẹ ni wa ọ ghi respect, wa wẹ ni wa ọ ghi respect ni, I wa rhie yin. But, vbene wa ye na, gu mẹ wa ye respect based on my ever pa every man. U ma understand? Ẹmwẹ okhuo ni, ọ khama mwẹ wẹ, since 5 years ago, ọ wa ya break up. Wa rhie egbe te ẹmwẹ ma mwẹ, my brother. Ghẹ do ebo mẹ duzu ka egbe ruẹ o. Ghẹ do ebo mẹ duzu ka egbe ruẹ o. Uyi. U ghi like mwẹ o. Uyi. O wẹ threaten me. Eh, I wa yi khama wẹ the real fact, I threaten wẹ. I dey tell you wetin go play. You understand? Uyi. Oh, iye tọkpa wẹ wẹ 5 years ago, ma. Mama break up, mama good, mama. My brother, ọni ma kan mẹ, ọni ma kan mẹ. That's none of my business. Ọni ma kan mẹ. Do wa break up, ma break up, ma kan. Emwi ne ọ khama mẹ, ọ wa ghi rọ since 5 years. You understand? So, okhuo ni ya ni e. Again, ya ni so. So, stay clear from her. Why? Ẹ, my brother, ẹ, my brother, mi o, mi o. Ẹ rhie egbe te ma ta na ma mẹ o. Ẹ rhie egbe ta ma mẹ. U ghi a like mẹ o. Uyi. Uyi, wẹ ma ye gbese. Uyi, uyi di mẹ zigha. Uyi. A ghi na biẹ a tata bu mẹ nodẹ. Uyi, rhunmwuda ma de mwẹ, wa de mwẹ zigha. Uyi. Wa ya dọmwẹ owa. I, ọ ka gbe ẹmwẹ na. Uyi, wẹ iran de mwẹ zigha o. Ikpe ne I ya guọ. Uyi. Ọ ye mwẹ wẹ igho ne ọtẹn mwẹ zẹ nọ vbe school, ọ da. Emwi ne uwa wa ru, imẹ ke kpa iwa rẹ ban rre owa, u bu ẹre rre. A ma wẹ ne ọ calculate igho ne ọ lo hia fẹfẹfẹ, ne ọ calculate, ne ọ khama, ọ khama mwẹ ne I pay ẹre nẹ. Wan. Ah. Babe, wẹ ghi ma ye mwẹ gie ọnii nọ obọ na. Wẹ ghi ya ti pay ọnii. Eni emwi rhọkpa, eni ma sẹ mẹ hẹ. Wa rrie owa nẹ, ọ rre owa ni ke kpa ban. Ya khama ẹn, wẹ ne ọ calculate ẹre from the day one. Igho ne ọ rhirhi wẹ irẹn ha sa ya fẹfẹfẹ, ne ọ wẹ irẹn pay, ne ọ wẹ irẹn zẹ vbe school. Eke ne ọ i zẹ ye, wẹ ne ọ khama wẹ ya pay ẹre. Ọ ma do kha vbe rẹ, ne I wa khian na, gbe vbe uwu ne igho. It's okay. Ẹ o, ya wa le emwa na, ya wa le owa. Ọ ma na wa ẹkun. Osazẹ, I wẹ ne I khama ruẹ, kigho kigho ne u lo mẹ, I bu wẹ a dee ne u miẹn na calculate ẹre, ne I pay wẹ back, ne I miẹn na wẹ marriage ni peace. Imade. Imade. Ọnii wẹ tie mẹ, u ru miẹn. Ọ ke gele rhie ma wẹ ikhuo muẹn. Iye biẹ egbe ne ikhuo nẹ mu. Ghẹ, ne I tama ruẹ, do a mẹ lu wẹ ọmwa ne gbe mwẹ. Obọ mwẹ vbe eva, I ya gba zan ne egbe mwẹ. I ma gualọ igho ruẹ. ẹre. A vbe na miẹn wẹ u mwẹ nene igho. Wọ rẹn. Uyi, u gbe emwi, wa gbe emwi. Nke ọ nọ wa okiekie, wa rẹ ọka gbe ke ladian. Gẹgẹ gbe emwi. Ẹ sẹ bọyọ wa o. Imọ ni egbe miẹn wẹ ne ima dee. Odọ ni fua. Imẹ mu odọ ni fua. Fua. Ọ wẹ wa ta ni. Ọ mwẹ mẹ ta. Ọ ta. Uyi, ne ọ na tẹmwẹ ne okpia nọ. Ma vbe wo kpa, ẹ rhie ma biẹ, ẹ rhie ma ke wo. Iran gbe fua nọ. Mẹ ti gbe rọ. Wẹ rhe gbisan. I gbisan. I wẹ ne khama, wẹ rhe gbisan, u wẹ rọ. Mẹ gbisan. Isha. Esagiẹn rhie ma egbe, ọ ya mẹ ghe wẹ. Wa. Yọ ka gbe ladian. Ẹ ne wa ta na. Ẹ ne mẹ ta na. Ẹ ne mẹ ta na. Uyi, lare, Osazẹ. Ena. Uyi rọ bẹnẹ. Uyi rọ bẹnẹ. Ọ sunu, wọ wẹ do vbe wa dee. I tama wẹ okhuo ne u si ẹre. Ne ọ sẹ okhuo ni. Ọ si ma dẹ. Ọma. Ọmọ bọ ikpẹgbe vbe ẹkpo uhunmwu ibu ẹre, ọta ni a nọ wa ẹre na. Wa wa rhie emwa ni tọ, ne a jajọ wa vbọ. Vbene a na miẹn egbe, ererere ima hia fẹfẹfẹ nọ ya vbe enikaro, ẹki ne uwa ọre uwa do na, osẹkẹ ne uwa ọre uwa si ye egbe uwa egbe na. Ọ ti vbe ọyan ne uwa ọre uwa si ye ẹvbo na na, okhuo ọkpa khian kpọ ọkpa ba vbe okhuo. Vbene a na miẹn okhuo kpọ vbe na vbe. Ẹ, wẹ vbe oyi. Nene okhuo na gha na. Ọ ye ru ọrriọ ne uwẹ rhie ẹre. Ọ ye ru ọrriọ. Baba, dame ọre. Ẹ, emwi ọkpa miẹn ta vbe evba. Ọdiọn, ọ wẹ emwi ọdiọn, ọvbokhan wẹ emwi ọvbokhan. Ene ọdiọn ma na diọn, ọvbokhan ọvbokhan. Ẹ i vbe ọgba. Osazẹ, emwi a tama ruẹ na ghi vbe ọ gha rrie orhiọn, ọ ma rrie orhiọn vbe Osazẹ. Vbene a na miẹn ọtuẹn, ọ rhie mẹ ẹrinmwi nẹ ne a ru yi, ihẹn kan gban khuẹ, ọ nọ kakabọ. Imẹ ne okhuo ni ya nẹ, ne ọ khian rhunmwuda ẹre wu na. Si a ne u biẹ tobọ ya si ugoli gbe ẹre. Ẹhẹn. Báyìí wẹ jẹ ni ọ kú. Baba, isẹ. Baba, wẹ gbọgbọ. Baba, idamwẹ wẹ. Osanobua, emwi ne ẹgbẹ na gha rhie okhuo ne ọ ma sẹ ne uwẹ na yi na rre. Ẹni dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Baba, okhuo ne Osanobua rhie mẹ, ẹ na khin. Ọ i ma dee. Osanobua gha rhie okhuo na nọ. Ọtẹn ne gbẹgbẹ gie, gie ọkpa rhie abẹ yi. Bẹrẹ ne ọ yin ọnọ yi. Ẹnẹ nọ na zọlọ vbe ẹse ọ. Iran mu eguẹ ne iran na guọghọ ye otọ ne awa ne ọ nu si na ẹgbẹ na, wa ni mu gualọ. Uyi. Unu ye tie ẹre. Yẹn ni ka mọ iwẹ ne ọ sọ okhuo. Baba, iwẹ ne ọ sọ obọ. Iwẹ ne ọ sọ obọ mẹ. Ne ọ ma sọ obọ vbe uwa. Mẹ ne ọ vbe kẹ ni, ne ọ vbe kẹ ni. A gbe wẹ yọ. Ẹ wẹ na gbe. Ya wẹ na. Dọmọ ni wa na gbe nene wẹ, a wẹ yin erha mẹ. A wa na gbe wẹ, yin erha mẹ. A wẹ yin erha mẹ, wa na gbe wẹ, yin erha mẹ. A wẹ yin erha mẹ. Awa. Awa. Anytime. Uyi, baba, uyi, uyi, uyi na gbegbe mi ya gele yo okhuo ni. Owa ni, owa erha ni, ọ wa rhie ẹgbẹ ẹwe. Rhunmwuda ọre, ọre, ọ tọ bẹbẹ, I wa rhie ẹre, ọ wa wo fua. Wẹ tama wẹ na. Ọ wẹ rhie ima nọ, ọ wẹ rhie ima nọ. Wa rhie, wa, wẹ rhie ima dẹ nẹ. Vbene ọ wu wẹ rhie ọ wu imẹ. Ah, ah. Ọni na wa ta na, iye die do die ba ya. Ah, ah. Osazẹ ibẹrẹ yan ya bu ẹguan ye, wẹ wo. Okọ ni ọ tie ọse ọre, ọ wẹ imẹ khian bu ọre. Ne ọ ba ghẹ ya do die. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ vbe ne ọ ma na rhie ihọn, irẹn ghi rhie ẹghẹ ne ọ ba ya do die. Vbene a na miẹn wẹ uwa yo ẹdagbọn wẹ fi ọhan ba vbe okhuo na na nian. Iwẹ ne I khama ruẹ, ẹrinmwi ne ẹgbẹe nẹ rhie, wa si okua, wa nọ okhuo ni ma bu ẹse na. A tie ikpe a nẹ gele a ye owa. A fọ de gbe yọ. Ẹ tọ mẹ mẹ emwi ne okhuo ni mẹ nọ re. Nana mi ihe kẹrẹ gba fọ yọ. Mẹ i ta. Yorùbá na mẹ nọ sunu na, ọ ma sunu na ni ma na dẹ. Wa rhie efa na mọtẹn. Wa rhie fi mẹ. Wa rhie fi mẹ. Erha uwa ke do wu, ọ ma mu ẹn yọ nọ dẹ. Wa rhie, u vbe dia khẹ ẹrinmwi. U vbe dia khẹ ẹrinmwi, a ma wẹ ne ọvbokhan ẹre wa kọ gai, sokpan ne ọ miẹn akhuarho mu ọ ya gu ẹre. Ẹ tu khian rhie okhuo, ẹ ne ọ rre agbọn, ẹ rhie okhuo. Wa miẹn erriọ gha khan wẹ, wẹ rrọọ. Ẹghẹrẹ mẹ ya gu ọtuẹn gu igho sẹ ẹzẹ ekherhe. Ekherhe, ọ wu ugbẹn ne ọ rrọọ, ne ọ ghi do rẹn nẹ wẹ ọtuẹn ka lovbiẹ kẹ, ọ ka zọ ọse, owẹ guẹ na zobọ. Sirra ọmọ wẹ ghele na ye ini. Wa wu ne wa zọ vbọ. Wẹ. Igho ni ka mu uwa. Ne ọ gha yọ mẹ ne ọ ma, emwi na wa gbe egbe mu ẹre vbe owa. Wa do si okua wa la ma, ne ẹ do miẹn wẹ a wa fi uwa ẹre. Vbọ khin? Iye, wa na unu gbe emwi ne ọ rrie obọ vbe ọ mẹ. Eh? Vbene uwẹ ya ru ne ọ ye na gbe uwa ne oghọghọ nẹ. Eh? Ẹmwata. Made. De emwi ne ọ rrie oghọghọ nuẹn? Vbe ọ rrie oghọghọ nuẹn, Made? Hey! Ọ wu yi. Made vbe mwẹ. Oghọghọ rre evba. A wẹ ma rẹn. Oghọghọ rrọọ ye khin. Hey! Ọvbokhan. Iye, uyi ọkpa ọre emwi ne ọ rrie oghọghọ mẹ. U ma na ku eban nian, ọnii nọ wẹ u gualọ oghọghọ mwẹ. Ọ wa ma vberriọ. Ọ wa ma vberriọ vbe mwẹ. A gha miẹn ighẹ erriọ nọ, u na wa rẹn uyi wẹ wa ghe nian ni khin, enian ma khian ghe ne u khian rẹn uyi, ka mwẹ ivbọ. Ẹghẹ ya khama wẹ, I gu ẹmwẹ obọ vbọ. Emwi ne ọ khian rrie oghọghọ tẹbitẹ nuẹn, ọre Osazẹ. Made uwẹ imianmian, vbe imẹ la wo do vbiẹ iyọrọ ẹvbo vbe. Made kpaegbe vbe ovbe ni, imina ni, kpaegbe vbọ. Ẹgiẹ sẹ yeye, la owowo. Rhunmwuda, a do ya ẹkpita wẹ imina da, ekọ ọmwa ye ẹrinmwi, a wua. Wẹ gu ẹmwẹ ne uwẹ ta na. Hi! Made u mianmian ẹgbọn nẹ ne Osazẹ la vbe egbe wẹ. Hey! Emwi khare, ma miẹn ẹdẹ nene ne ọvbokhan okpia na ne uwa tie ẹre uyi na, ẹdẹ ne ọ rre, ẹdẹ rre wa hẹ wẹ ebaria ẹre nọ. Ebaria ni, ọ wa gbe ya adesẹ rere, ebaria, ọ wa rrọọ, ọ wa rrọọ adesẹ rere. Imẹ la wẹ, rhunmwuda, emwi ne imẹ vbe iyuẹ dẹghe, I tota na, wẹ gha ye gedege ne ọ rhie osẹ, u bẹghe, u bẹghe emwi nẹ. Emwi ne ọ khian rrie oghọghọ tẹbitẹ nọ, ọ Osazẹ. Ọ Osazẹ nẹ. La wowo mwẹ. Lahọ. Ọ gha ye vberriọ, wẹ na wu wẹ, erriọ ne ọ wu wẹ, uyi wẹ khian zẹ. Wa kẹdẹ ne ẹdẹrriọ, wa wẹ ẹvbo ne wẹ wẹ, u mwẹ ye vbe mẹ. Gia wa ba kha wẹ, I te biọ, I ma ghi biọ, ẹmwẹ ọ ghi yuẹ. I ye uyi ni, u sẹtin ya wu iye, ya dugie ọmọ, ya wẹ marriage ni, ọ ghi mẹ ne yuẹ. A wua, ẹsu. U miẹn mwẹ evba, emwa, izabọ na, ẹ i ke yuẹ, ọmọ ni, ẹ i ke yuẹ. A wa wua. A miẹn mwẹ, ukpọn nọfua ni yọ ye ẹkun mwẹ na. Ọ rre ọkpa sẹtin a rre agbọn na, ne ọ do rhie ibi, ne ọ ya siẹn yọ, siẹn vbe ẹkun mwẹ, ne ọ ya mu ama yọ, ẹsunu. Ẹsunu, Made, vbe mwẹ, wẹ ọ fi ekhọe werriẹ. Iye, emwi ne uwẹ ru Osazẹ na ọma. A ọma dede ne ọ mu okhuo mu yan wẹ na. Wa mu ne odẹ ma gua yi. A o, vbene ebo ni ya ne uwẹ sẹ. Made. Ao, Osazẹ na gha ọtẹn uwẹ ne okpia, ọmwa na wẹ vbenian na vbe uwẹ a khae. Emwi ne uwẹ ru na, Made, ẹ ma. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, uyinmwẹ ne uwẹ yin na, ekhu wẹ kha mu wẹ ghe ọgbae. Uyinmwẹ ne ọ gbae uwẹ yin na. Ao, vbene ebo ni ru ne uwẹ sẹ. Uwu wa ke school rre na, wẹ ebo ni ghi rọre. Oh, Made, Made, ọse ọmwa khama ọmwa gha kọn ọmwa wia. Uyinmwẹ ne u yin na, eke ne u fi rre na, ẹ i eke ne ọ gbae, Made. Ẹ o, Iyoghama, the side ne uwẹ ye vbọ? How? The side ne uwẹ ye na, rhunmwuda mẹ mẹ eke ne uwẹ ye, mẹ mẹ eke ne uwẹ vbe mudia yi nian. Mẹ mẹ dọ si mẹ wẹ khin o, a dọ si Osazẹ, ẹ wẹ khin mẹ ma hẹn. Ao, Made, u na ru emwi ne ọ gbae, I gha rre side wẹ. Sokpan vbene u ru emwi ne ọ ma gba na, I rre side wẹ. Ebo ni ya nuẹn gbe. Ao, ọmwa ru wẹ emwi ne uwẹ ru Osazẹ na. Ya wẹ. Vbene imẹ rẹn wẹ sẹ, u do zigho ne otọ, u zigho ne ukhunmwu ne okpia. At the end of the day, ọ do khama wẹ ghe irẹn rhie wẹ. Ẹ o. Vbene egbe yin uwẹ sẹ, wẹ a ti biẹ ọre. Ẹ o, vbe imẹ ghi ru na. Vbe I ru na. Osazẹ ma ha mu wẹ wẹ, mẹ ha miẹn ne ọ calculate igho ni nẹ, ne ọ lo mẹ ni rhie nẹ wẹ. Made. Ọ ma tama wẹ a. Made. Tama. Eje mẹ ne ọ calculate igho. Vbe ọ khuan igho ne uwẹ mwẹ ne ọ zẹ uwẹ nẹ? Vbe ọ khuan nene efe ne uwẹ fe na, ne ọ zọ wẹ na? A wẹ nene Osazẹ a họn wẹ. A họn wẹ. A wẹ Osazẹ dọmwa ne ọ wẹ mẹ ne ọ wẹ na, nene owa na mẹ na gbe ọmwa na. Made, uwẹ ne ọ wa khian Osamuyi ne ọ gbe ma ye ẹse na. De emwi ne ọ zẹ uwẹ na, ọ gha emwi ọ mu yan wẹ ma dee, avbe bu egbe ọmwa dee, bu egbe dee na. Ẹ, Iyọghama, ẹ ne uwẹ wa beat around the bush na, u na wa like Osazẹ. You people can continue. Wẹ suẹn, mẹ vbe lele ọmwa vbe. Ha? Ẹ ne uwẹ mu yo mu rre na, a wẹ ya, a wẹ na ẹ. Cut the crap. You can go ahead. Made, Adeghi mẹ like Osazẹ. A wa wẹ mu yi mẹ gbe na. Da wa na a rhe miẹn wẹ ọmwa ne ọ ma rẹn, I ma rẹn ọmwa ọdọ. Emẹ sọrọ ne ọ ma rẹn ọmwa ọdọ na ma wa yọ egbe. Ne imẹ ya lele, ọmwa ne uwẹ ka lele nẹ, ne imẹ ya lele. Osanobua gu mwẹ miẹn okhuo vbe agbọn mwẹ. Iye ọse ne ogha, iye ọse ne ogha, ọse ni kpogbu ye mẹ khin. Made, emwi ne u ru na ọre emwi ne ọ gbe, rere o iyo ne u de werriegbe rre. Ẹghẹ ne uwa ya regret, ẹ tie mẹ. My sister, you know, I made up my mind nẹ. Ah ah, everybody has their own choice. Iran mwẹ choice iran, Osazẹ mwẹ ọghe nian, mẹ ha ne Osazẹ, go ahead, ya marry ọmwa vbe. A ke wa ready. A ke wa vbe je school vbe wẹn. Ọ gha rhie emwa ni je school je Osanobua, gu mwẹ je school, vbene ima je school ne wa like. Ọ wa ma ne uwa hin. Vbene rere vbe wa gbinna, ọ wa ma. Ọ ma. Eke nọ ẹsẹ vbe rre vbe yi, rre vbe je vbe ẹki na. Ẹ je school, rhie school je a. Uwẹ do insult me, abi to do tọ mẹ. U do insult me, abi to do tọ mẹ. Rula imẹ kẹnu je vbọ. I ma understand. Emwi ne u ta. I ma understand. Rhie school fee ọmwa werriẹ. Rhie school fee ọmwa werriẹ. Iyọghama. Iyọghama. Made. La wowo, la wowo, la ọ. Du ye ọ ni ma gha sẹ. La wowo. Gba egbe mwẹ mwẹ na. Ao, vbene imẹ ya ru Made, ọni wẹ mẹ ye mẹ. Ìwọ ló gba egbe. Vbene te ma tama wẹ na, ya miẹn wẹ vbe odẹ na to ma na khuẹn ne emwi gbo. Mẹ de gbe suẹn ku. Ẹ dia wẹ. Hey! Mẹ je. Ba vbe winna Osazẹ. Ba vbe winna Osazẹ. Jatile. Ba vbe winna Osazẹ. Udi mẹ do te ma tama wẹ na, wẹ ghi My sister, ọmọ wẹ a rrie owa. Ijọba ọ ni sẹ, unu enu ẹgbẹ vbe mu yan wẹ. Ah ah, okhuo ne mọ sẹ ne mọ yin okhuo vbe ni khian. Vbene bọ ni ya nu wẹ sẹ. Yo, eba ni eyi vbe imi ori biekin. Ya miẹn vbe odọgbẹn so, iwe wa rrie, ọ wẹ te ihe ya send igho guẹ. Ugu je school nẹ. Ni ọgbẹn nu wẹ tọrọ vbe mẹ. Ẹ wu. Ni ọgbẹn nu tọrọ vbe mẹ. Egbe ghi tọ ni, ọ si wẹ khin. Egbe wẹ wẹ. Ẹ tọ ni. Egbe wẹ wẹ na bi wa kpa. Ma vbe wẹ. Mẹ a kpa gbe. Ma vbe mẹ a la wa. Wẹ sẹ ne Osazẹ ẹ. Sẹ ne Osazẹ ẹ, Iyọghama. Inu wẹ wa je, inu wẹ ya gbẹna gbẹna ya, wẹ dede. Wọ rẹn iwinna ne ọ muẹn. Ọ tọ gha gbọ vbe tọ ghe la, wọ rẹn iwinna ne ọ muẹn. Mẹ wẹ fi obọ ya o. Mọ ne Osazẹ fua la wo. Iye ti mọ ne Osazẹ fua. Iye ti mọ ne Osazẹ fua. Ubi a u na yi. Ah. Ọ ye vbe na miẹn wẹ rhunmwuda ẹre, u do rhovbiẹ mwẹ ginna. Igbinna ne u gbinna, ọghe Osazẹ nọ. Wa wẹ, u ya tie Osazẹ nọ do gu wẹ tota mwa. Wa wẹ gba continue. Made! Made! Wa vbe ghi Made o! Wa vbe ghi Made o! Wa Made! Eo baba, eo. Akpọnmwẹ sẹ ma je school. Ine mwẹ wa gbinna, agbọn emwi ye otọ ma gua tie ọ ma sẹ. Ọ ghe Made ma je school na. Imade ne ye mu Osazẹ ku. Imade wa do khian, ẹ mu fan vbe owa. Ijere o, okhuo ne ọ ma je school ma o. Ovbi mwẹ Osazẹ. Ne uwa na ibiẹka yi nọ. Uwa na ibiẹka nọ. Ugbẹn ovbi iyuẹ, ovbi erha vbe iyuẹ vbe sẹ okhuo ni hẹ. Iran ni dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Mẹ ma ghi ho ne u lele ẹgbẹ oyan gha ra ne u gu ẹgbẹ kie ọkpa te u ghi lele ẹkhọn. Sẹ ne I ya ye obọ Osanobua, a gha te wa mu gbe izẹ, a ma na rhie unu, a kha ne uwinna rhie ebe diọn ra. Wa vbe Osanobua ghẹ wẹ egbe so wa rrie okhuo na, u khian tọ. Wa vbe Osanobua ghẹ wa rrie okhuo na, u khian fe, agbọn khian ma wẹ. Ẹ ọ ye emwi na ya de vbenian na. Emwi dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Sẹ Osanobua rrie okhuo ne ọ ma guẹ. Emwi ne I tama ruẹ na, ọ ghi rẹn ẹmwẹ ne okiekie, I khian tama ruẹ sẹ ne ọ dekẹ ẹmwẹ mwẹ na. Wa rrie orhie, u ma rrie uwẹvbe. Ha? Ovbi erha vbe iye, wa wa gbinna, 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 ba vbe okhuo ọkpa. Deghẹ te ẹghẹ rrọọ, de emwi ne a rhie, awọdiọn wẹ ro ne ọ miẹn ẹzẹgiẹ, okha rrọọ ne irẹn te tama. Vbene a ta sẹ ẹghẹ ne ọvbokhan na so ya vbe eke na, ọ wẹ o, a ka ya nọ dọnọ wẹ o, ọ rhie ẹre, ọ ma he sẹ ukpọ ọkpa vba, ne okpia do ye otọ, ọ wu. Ne okhuo na werriegbe kpa ya rọnmwẹ okpia na te ka ya na, ọkpa sẹ okhuo ni, Ẹ tọ gha rre agbọn nia, wa ghe tọ ghẹ rhie okhuo vbe ẹghẹ wu. Ha? Ẹ ghẹ da wẹ sẹ vberriọ, sẹ iran ne u yi rhie. Baba. Vbene ọ wẹ irẹn miẹn ọnii, ọkọ ẹre kẹ ẹre ni. Irẹn vbe khare. Ya wo vbene u khare. Ọkpa yi nọ, ovbi ọmwẹ ni, iye ra. De ọnii u ghi vbe kẹ ye uwu khian yo, ọgbọ ba ẹgbọ ọmwa ye ovbi ọnii wu, sokpan na mẹ tie iran si wu, sẹ ẹmwẹ na. Ọbọ wa vbe tama ẹn, ọ wa vbe rhie ye owa ni zẹ vbe amwẹ. Iran eva rre do odọ. Ọ die ẹvbo na do tota. Ne ladian, ọ gha sẹ owẹ ra mwẹ ni. Ẹmwẹ ni mẹ ta. Ọ ma kọkọ wa ta iran. Ekhọe ne Osa ya mu ẹwe ne ọmwa mwẹ, ẹ a ya mu ẹn. Ukueyọ ne iran wẹ ẹmwẹ ni ta. Vbe ukueyọ wẹ, u sẹ ra ne ọtuẹn vbe uyi a. Irẹn ẹ i kueyọ. Ẹhẹn, ukueyọ, vbene I ta ni gia ye vbe yọ. De uwa ma ni kue, erha uwa ọre yọ dẹghe vbe dẹghe wẹ, ọtiẹn ne ọ diọn ọghe ọkagbẹ, ọ te hia. Ọ ru si ọda mwẹ, de emwi ne baba ẹre ru yi, emwi na na ya kpo ne ọ na bu ne egbe ya, erha yi ne ọ na ma egbe, erha na mu te hia vbe mwẹ, I te hia. Okọ ni mẹ te fi ekpa vbe na fi ọvbo sokpan ne ọ miẹn mwẹ, ọ wẹ egbe sẹ yẹn, ọ khian zẹ kpẹ. Uyi, bros, ivbo zẹ mwẹ tie ruẹ ena. A do lo owa yo, lo owa rre nẹ, ẹmwẹ ke na lẹgbe rrie. Isagiẹn ọkpa, ẹ ma ẹre wẹ khin. Levba sẹ evba, ọkagbẹ vbe gu mwẹ guan sẹrriọ wẹẹ, irẹn werriẹ vbe ivbo sunu na. Vbe uwu evba, I fo bẹghe nuẹn wẹẹ, ne u rhie Imade zẹ vbe okhuo ne a rhie owa. Sokpan ọkpa nọ, ugie ọmwẹ ni, I ra. Wẹ, uwẹ sẹ sha, akpa wẹ u ma ye vbe kue o, u kue o, imẹ a ye vbe rhie ẹre. You understand? Uyi, a wẹ te imẹ kue, de ima kue, wa ye vbe rhie ẹre. Ọnii emwi ne uwa tama nọ. Ya ye vbe rhie ẹre ye owa zẹ evba. Kọyọ. Sazẹmwẹ. Kọyọ. Kọyọ. Iye, wẹ ne I sẹ dee do gu ruẹ guan. Rhunmwuda, vbene uyọnmwẹ mwẹ ye na, ekhọe ya rhia mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ya te vbe ọmọ mwẹ ra die emwa rre na. Ọ mwẹ esi, ẹ i miẹn ruẹ yi. I ma miẹn ruẹ odẹ dan, ẹdẹ ọkpa. Obọ ne ọ maa ọ ya mu mwẹ, u mu mwẹ zẹ vbe ọmọ. Uwu evba, I na wẹẹ ne I lele ọtẹn mwẹ ra die emwa rre na. Ne ọ kan ugiọnmwẹ iran eva, iyobọ yọ, iran rọnmwẹ egbe zẹ vbe odọ gha mwẹ. Sazẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wẹ yayi wẹẹ orhiọn uwẹ, ekhọe ruẹ, ọ na ke rria. Rhunmwuda vbene uwa miẹn mwẹ na vbe mwẹ, I rhie obọ ye emwi dan hiehie. I vbe ghẹ vbọ, I vbe gu ọmwa vbe fi obọ ya amẹ ne ọ roro. Akpọn Osanobua wẹ, u ta ẹmwẹ ban wẹ, vbene u ya, ke obọ ne u ya ẹmwẹ ẹro na, u ma miẹn emwi dan dẹ. Vbe imẹ wẹ yayi ighẹ ẹmwẹ na ne uwẹ ta na, ọ ku ẹghọ rre Asazẹ. Ọ ke mwẹ ekhọe rre ye. Na wẹ ọmọ ne ọ sọre. Ẹghẹ ya khama mwẹ wẹ, go ahead, you dey go ahead. Iye uwẹ na ghi mẹ rre. Irẹn vbene uwa kha ẹre, ọtuẹn tọ ghẹ ne ọ kpa mwẹ. Vbene uwa rhirhi vbene ọ khọn uwa ẹre wa sẹtin vbe khian ẹre, u gie ọmọ mwẹ. Yo gha ma. Yo gha ma gu mwẹ ghọghọ, gu mwẹ ghọghọ o. Sagbẹmọ rre. Vbọ unu na gu ẹ? Osazẹ, ọ rhie ọghomwa do khama mwẹ wẹẹ irẹn ghi gue, irẹn te ma rre ọtiẹn ni kherhe. Hey! Gu mwẹ ghagha, a gu mwẹ ghagha, ọrọre, ya vbọ khin na? Ọrọre, a gu mwẹ ghagha, ọrọre, ya gha ma gu mwẹ ghagha. Dobọ mwẹ gbere, a khian odọ. Osazẹ rhie owa do khama wẹ wẹ irẹn ghi gue, wẹ na gele yayi. Iyẹn vbe sẹ ne yayi, ekhọe kere. Wẹ na gele miẹn vbe obọ. Why not? Rhunmwuda te u la wẹ ekhọe vbe. Osazẹ na khama uwẹ wẹ irẹn ghi gue, wẹ ma gualọ emwi ne ọ rre, u ma gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Ọ gha ugbẹn ne ọ vbe ne ebo ni zigho ne otọ, zigho ne ukhunmwu nuẹn sẹ, at the end of it, ughughu ma rre ovbi ẹre. Ọ na do khama wẹ wẹ irẹn ghi gue, u na gele miẹn. Wẹ rẹn o, wẹ ya kan mwẹ. Mẹ kevbe ne I na, mẹ sẹ ne I na. Eh? Wẹ te ghọghọ ne imẹ. Ah? Oh, a de mẹ guan vberriọ na, ma rhie mẹ ma ghọghọ nuẹn. Wẹ vbene ọ ya to fẹn wẹ ne ẹghẹ na giẹn vbe ẹrhu unu. Wẹ. Ah, ewa ma, ọna ne uwẹ ru na yerre wa vbe wọ wẹ. Yerre wa vbe wọ wẹ, yo gha ma. Yo, dobọ mwẹ gbere. Ya khian wẹ ọghe mwẹ ọgbọn ma ye ẹse mẹ ma khin. Mẹ a khian vbe wẹ marriage mẹ, mẹ gualọ avbe ọgbọn ma ye ẹse evba. Ah, ah. Sokpan ọkpa nọ ne imẹ khian wa khama uwẹ, u gie ọmwẹ ne u vbe a do na. Mẹ die evba. Mẹ te a rre marriage ọgbọn ma ye ẹse vbe aro evba. I de o. U gha ma. Ẹ i tie mwẹ o. Ọse ma vbe wẹ khin, u mianmian. Ọse ma ye khin o, imẹ ma khama uwẹ ma gue na. Ma ye miẹn egbe wa ye tuẹ egbe. Sokpan ọkpa ne emwi ne ọ da mwẹ vbọ, ẹ i re kha wẹ iran ya bọbọ gie ọmwẹ wẹ. Imẹ wa kha wẹ iye ọmọ ne ukpogieva, imẹ khian wa khin. Ukpọn ni iyuẹ na jọ, te wẹ a na jọ. Sokpan vbene u ya wẹ na, mẹ te do aghọghọ vbe ugbọmwa na gbọn mwẹ ẹse. Ee, na wa o. Wẹ vbe ọ da rhia khin ye ẹmwẹ rẹ? I rhia khin ye ẹmwẹ rẹ. Vbene I gu wẹ guan sẹ, vbene I khama wẹ sẹ, u wu je school nọ wẹ, a ghi mẹ ne illiterate, mẹ ne illiterate ẹmwẹ ne imẹ ta wẹ la wẹ. A i tie wẹ illiterate. Wẹ nọ. Mẹ ghẹ mẹ a tie wẹ illiterate. Ne imẹ na gu wẹ guan, ebo mẹ zẹ ne uwẹ a biẹ do. Ao, akpọ wẹ ma tie mẹ illiterate. Vbene imẹ gu wẹ guan sẹ, te u ghi a miẹn mẹ vbe obọ. U na ghẹ wẹ illiterate khin, u na ghẹ vberriọ ni. Vbene I gu wẹ guan sẹ, ọ ma rrie owa imẹ, ẹmwẹ ne illiterate ta, ẹmwẹ agbọn ni. Ẹ ma nian. Ọ ma ni sẹ ne uwẹ wẹ mu fua, ọ sẹ ma hin. What are friends for? Igue o, ọna wẹ tie mẹ ba. Evbi ọ ma sẹ na tie ọmwa ba. Ọna wẹ tie mẹ ba. Ọna ma sẹ na tie ọmwa ba. Wa tie mẹ. Wa tie mẹ ba na. Akpa uwẹ gele ghi mẹ ọse, uwẹ ghi mẹ wẹ ọmwa agbọn, vbene imẹ advice wẹ sẹ, u na wẹ ẹmwẹ agbọn ni khin ne illiterate ni ta. Ẹdẹ ọvbehe tie mẹ o. A wẹ illiterate ne u ya. Yo, mama. I like it. Wẹ a wẹ emwi ne ọ rre ọvbọ nọ. Iya, yo, mama, wa sẹ vberriọ nia. Yo, mama. Ọ ma khian, ọ ma ọ rhia vbe iko mu ẹn. Talọ. Iye, vbene a na miẹn ghẹ Osazẹ fo bu gie ọmwẹ na ni ma vbe ọtiọnrẹn. Ọ khẹke nọ, ne u ya khama erha mwẹ wẹẹ, I khian do gie ọmwẹ. Ugie ọmwẹ ne ọ yan okhuan. Ẹkhẹn mudia ghe, ẹ khian nọ mwẹ ẹdẹnẹdẹrriọ. Ọ ma vbe khẹke ne I vbe lele ruẹ a khian. Ukpa mẹ te jọ nẹ. Ẹ ovbi mwẹ, unu ọ rhie ekhue, ekhue na sa kpo. Wẹ ọ khian rhie ọdọ rre emwi mwẹ, ọ khẹke ne uwẹ tobọ vbe a khian, u vbe a ye unu ẹn khama iran, vbene uwa ya rhie ọdọ rre. Ọ ma vberriọ ni. U gha lele mwẹ a khian ni ma gba yi. Ọ wa ma vberriọ. Emwi ne ọ sẹ ne I na nọ ẹre wẹẹ, ne I miẹn eke na tie tailor mwẹ, ne tailor mwẹ vbe take care mẹ jọ mẹ tie. Ne ọ miẹn na sukpọn ne ọ yan okhuan ni ma. Ne ima miẹn na pẹpẹ tie erha mwẹ, ne iran rẹn wẹẹ, u hia ẹre egbe mwẹ. Ẹ ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ. Ọghe ukpọn ne uwẹ wa kha ne ọ rrọọ ne ọ ghe tailor, isẹ. Khama tailor wẹ, wẹ ne ọ mwa wẹ egbe ne ọ sẹ ukpọn wẹ nuẹn ne uwẹ ọkpa ye ukpọn wẹ. Ne imẹ wa yọ na, ọna wa ma mwẹ. A wẹ ọnọna ke mwẹ kevbe ẹdẹnẹdẹrriọ, ya ya lele uwa khian. Isẹ vbe mwẹ. Iye graduate ti yọ na rre evba. I, ọ ma o, ke na miẹn ọmwa sa gie ọmwa sẹ, ọ wa ma zẹ, ọnọna a yọ. Ọ ghe wẹ ne uwẹ tie tailor wẹ rre, isẹ mwẹ vbe ya o. Ma do ba vbe, afianma ẹre. Iye te ghọghọ vbe ẹdẹnẹdọ. Hey! Ediọn vbe ediọn, ya mu uwu eghe. Iye graduate, iye graduate, iye graduate. Eo! Ọyẹn vbe gha si iye mwẹ kua. Ma vbe uyi a mẹ kua uwu iye. Ọsẹ ba. Ọsẹ ẹdẹnẹdọ. Ọsẹ ẹdẹnẹdọ. Ọsẹ ẹdẹnẹdọ. Imade. Imade. Imade wẹ. Ìyá fa. Ẹ dé o. Ebi a gege Ẹdo rẹ. Tene wa si ghe Ẹdo rẹ, ma mwẹ, ma wo obọ, wa rrie Ẹdo. Ìyẹn ọmọ ikọ ẹsọ ni wa receive pan, so ya gege tidy me some issues. Okhian wẹ na, mẹ ma understand ẹre o. Ẹ o, ya rre evba khuẹ. Ya rre evba khuẹ. Ẹ wọrọ ya push vbe eso nuẹn. Ma understand. Iwinna push a je na. Ẹ wọrọ ya call wẹ. Okhian baba, wa jẹ do, wa rre. Ẹ i miẹn obọ nọ dee. Osanobua ne u suẹn yọ, ne u suẹn yọ. Made! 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 Eo, Made! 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 Eo! Eo! Ọdafẹn wẹ. Ọdafẹn wẹ. Ebo fẹ di wẹ ne uwẹ a ma, uwa ma miẹn egbe ra. Iran wẹ osisi gbe wa o. Eo, baba o. U ma lẹkọ ọmọ ni mi ni wẹ ne uwa te egbe vbe yọ, ne ọ wẹ egbe yọ egbe. La ni sẹtẹ mwẹ. Ah, Made. Vbọ hin? Ne wa rhulẹ do wa kpa. A rre wa zẹ mẹ khin ne I wa tie vbe avan. I wa do khama wẹ ghe iran ye osisi gbe ọmwa vba. Eo, baba, eo. Iran wẹ iran ye osisi gbe wa o. Ẹ ma, ẹ ma ta ọgẹdẹ. Eo. Igho ma ta, ma ta ma mẹ, ẹ ma ta wẹ ta na. Ọmọ ne ọ tama mwẹ. Ọ wẹ si ne iran na wa fian na te rọ ya rrie hospital, wẹ a miẹn egbe ye sẹgẹ sẹgẹ. Sẹsẹ, sẹsẹ ya nọ, sẹsẹ, sẹsẹ. Made ma gu mwẹ guan fo, a gha guan fo, a guan fo, a wu. Made, eo, ọna wẹ sẹ okpia guan na. Iran ukpo esi ọ wa la rrie. Made! Made! Ọmọ te do tama, u mẹ i gu mwẹ i guan fo. A rre ẹghẹ guan fo. Made. Mẹ expect ẹghẹ ọ de, ọ de kpotọ. Made dẹgbẹ o. Eo, Made ghi okhuo ne ọ dẹgbẹ. Eo, baba, agbọnmwa guan ẹmwẹ rriọ wa je. E Made ye egbe ovbi ọgha ya dẹgbẹ o. Made! Ite nene ya ghẹ dodo nọ na dẹgbẹ otọ ya da wẹ ji. Eo. Made vbe ọ gbuẹ ima miẹn. Mẹ ra guan ima wu. Wọ i sunu nẹ. Yọgha ma. Wọ gbẹsẹ wẹ. Ma yi nu ẹta. Ima te gbẹgbẹ mẹ guan. Ma do ni se. Ye Osazẹ ye obọ ẹvbo rria o. Osazẹ ye obọ ẹvbo rria o. Ọkpọkpẹ ni a tẹ ọmọ ẹvbo. Osazẹ ọkpọkpẹ ni a tẹ ọmọ ẹvbo o. Iye. Made. Made. Ye. Ye Osazẹ o. Uji wu. Ye Osazẹ. Uji wu a. Ye. Ye Osazẹ gbe mọ. Ye. Uji wu na. Ọ ma di mẹ gbe yọ. I ma de ne ọ wa ye egbe ovbi ọghan ya dẹgbẹ, ọ di mẹ. Iye emwi nọ, emwi nọ, emwi la wa ma ine. Emwi, amwẹ ne ọ khọn ọdẹ rẹ ki. Wẹ mẹ ni ka ye. Amwẹ ne ọ khẹ ma de ẹ ọdẹ rẹ ki. Lare, ẹ wẹrẹ gbe ka ghẹ, Osazẹ ye obọ ẹ duọ rriẹ. Osazẹ bu yi. Awa, Osazẹ mọ sisi a. Osazẹ bu yi wa. Osazẹ ni wẹ ọvbẹ kọ ọmwa ne ọ sẹtin gbe yi. A ma wẹ ọmwa na gbọn a gbe a. Ayo, Made, I Made, Made wẹ gu unu wẹ gia guan. Okpia ne ọ ma mu igho ye uwẹ, wẹ de gbe. Gbẹgbẹ ne u bọ mu uwa, ne u bọ mwẹ gua. Ye Osazẹ ye obọ ẹvbo rria. Ẹ tẹ Osazẹ ni o. Ẹ tẹ Osazẹ ni. Made. Uji ni eke ne ọ rhirhi a yọ lẹ emwi uwa. Ọ wẹ irẹn gua. Ọ dẹgbẹ rhie agbọn rria, ukpo si ọ ye la. Ẹ mẹ rhie agbọn rria. Rhunmwuda wẹ, vbene ọ do ya sọrọ uwa vbe Osazẹ love. Egbe ọghọrẹ ni nọ. Ọni wẹ viẹ yi. Ọmọ wa viẹ ne egbe ẹbọ ne u la wa. Imẹ wẹ wọn. Egbe wẹ, egbe Osazẹ. Egbe ọkhuji rẹ. Egbe a dia ọkọ Osazẹ. Egbe a wa dia ọkọ Osazẹ. Uyi ọre ọ lẹ ivbi gu wa. Wẹ de gbotọ sẹ, wẹ ti wẹ ma sẹ. Wẹ de gbotọ. Ẹ, ọre nọ, yẹ sẹ, rhunmwuda imẹ igho na ya du, na do yẹ. Ẹ, ọria na. Rhunmwuda ọria, ẹ, uji khin. Ọ si enu imẹ ye yọ. Aguan, ọ si enu ye yọ. Wa ye gbọmọ ka ti ọdọ. Tie. Osazẹ, Osazẹ gu yi, Osazẹ. Ẹ, isi mọ kpọ. Osazẹ ọta ẹ owẹ. Yo gha ma imẹ la wu yọ bọ kpa. La imẹ ko ba wu wa ni ko wa la wa la wa. Ure na mu yọ tọ nẹ nọ fi ẹyọ. Ẹ gbe mu tọ. Ọ gha ikhuo ya hi ẹkua. Mẹ wẹ wa, ọ wẹ wa, ọ mẹ nọ sunu. Mẹ gha, a, mẹ rua. Ighẹ, ọ wẹ yo sisi gbe, nọ na sunu. Na ye ka na je. Ewi fọn ma de fua, ewi fọn ma de fua. Ọmọ Osazẹ gu vberriọ na. Iran gha ye gbe mu otọ mwẹ nẹ. Uyi a dia lẹ ivbi gu wa. Uyi vbene u khian nọ, wẹ gbe rhie agbọn. Uwẹ gbe rhie agbọn. Uku uyi dọghẹrẹ na. Uso gua. Uwa ghi sẹ ivbi. Uwa sẹ ivbi nọ wẹ ya, uyi. Wa gbọn gha ye, ọ wẹ iran ma emwi ne ọ sunu, ọ wẹ te iran wa khian. Erriọ khian ye nẹ. Ya wo wo, ẹ wẹ gbe ye, Osazẹ ya sẹ yeye. Osazẹ ma emwi ọkpa nọ si. Ayo, bọ kan lọ sunu do aro. Je ya do so wa. Iyo ni mẹ. Wa ma imẹ. Okhuo ne ọ dẹgbe wa viẹ fo nẹ wa so ma. Osazẹ. Baba. Osazẹ. Emwi ne ọ sunu na ke gbe egbe. Ọ wẹ egbe gbe mwẹ. Emwi ọkpa ni I tama ruẹ na wẹẹ, emwa hia ni rre ẹvbo ima na, iran ma ọkọ wo vbe ọgbọ ọtẹn. Ẹgbẹe ima hia fẹfẹfẹ, ikpia o, ikhuo, ọmọ obọ ọmọ owẹ o, iran vbe mu ọkọ wẹ ọgbọ ọtẹn. I na wẹ ne I tie ruẹ, wẹ a gu tie ruẹ, ne I gele nọ, deghẹ u mobọ wu ne ọgbọ ọtẹn. Ẹsin ma vbe, wẹ ọ wẹ u wo obọ vbọ, u gu mwẹ wa rẹn yan, irẹn vbe ne iran vbe ya khama iran wẹ, gie vbene ọ die. Avbe emwa ọkpa ma rẹn eva. I te gbe otọ ẹmwẹ, I wa ta, ne I wa ta ẹre kan. Avbe emwa ọkpa ma rẹn eva ya mwẹ yi. Osazẹ. Vbene uwẹ na mẹ na wu wẹ mwẹ obọ vbe ne ọ gbu yi. Ẹ ọmọ wa rhie agbada billion na kọrriọ osisi ya fi ọmwa vbene ọ ya wo na gha. Deghẹ vbene ota ye, a na vbe miẹn vbe uwẹ tobọ uwẹ, ọ ma gu ẹ ru, u na yayi ọmwa obọ, u rhie igho ne okpia, u rhie igho ne okhuo, wẹ ne iran ya gu ẹ gbe, wẹ ẹvbo ye vbe gbe. Ma wẹ vberriọ. U ma ru. Ẹ ko Osazẹ ma ne iran gbe otọ ẹmwẹ ọmwa. Ọmọ, ẹbọ de o. Ẹgbẹe hia fẹfẹfẹ wẹ, azọ rre egbe na, osọ rre egbe na, ne iran ya, ne iran mu egbe, ne iran gha tie ruẹ, u vbe gha viọ obọ, u gu wọn. Wẹ ne ẹbọ ne ọ rre egbe ima tuẹ, ne iran ya gha viọ ekhua ne iran ya rre. Osabọ yẹn, vbe ẹbọ Osabọ yẹn, obọ ẹmwẹ ya gbe, ọ ma miẹn kue. Ọbọ ma ya mwẹ yi. Iran i rre evba, i lele ẹko a. Ikọlọ vbe miẹn rọ a. Ọba ọma. Ẹmwẹ ọnii kẹkẹ ne uwẹ ghi mu egbe ẹre na, vbene a na miẹn wẹ sin mẹ, vbene a miẹn tobọ imẹ ma yayi wẹ u mwẹ obọ vbọ. I ma yayi wẹ mwẹ obọ vbọ, na yan unu yan ẹn. Ọ keghi bun gbe rhunmwuda, a sẹ landlord na, ọmọ wu vbe na, a sẹ landlord na. Unu, I wa ya mu unu ẹkan. U ya mu. I ma mu ẹsẹ. Unu nu mwẹ vbe ọ si okuo nẹ. Emwi ne I khama ruẹ, wa mu egbe ẹbọ, ne wa tie ẹbọ yọ. Uwa mu ẹmwẹ ne ọ yu mu iran sẹ fẹ yẹn vbe ẹbọ na tie vbe ẹgbẹ ima nọ nian. Na mu ẹbọ rre ke isi ẹvbo rre, edia nọ vbe ẹgbẹ ne ọ guẹ, ọ je ye otọ, a i tie ẹre yọ, a gha tie ẹre yọ, ọmwa ni, u ghe Osabọ yẹn nian, u ghe ovbi asamota ne ọ vbe wu. Ọ ke wọ na vbe ka, vbene I khama ruẹ na nian wẹ, a i obọ gberra la ọkhin, deghẹ uhunmwu ọkpa vbọ, wẹ va vbọ, u ma ho ne u miẹn ẹbọ. Baba, I ma wẹ. Ọ ma, a dia rẹ ẹbọ. Dọghe ẹbọ ni vbe nọ, a vbe ma ẹrọ. A dia rẹ ẹbọ ni. Iran viọ ẹbọ ni rre, ya vbe vẹn ọsẹ rẹ. Ọ ma. I ma gbe uyi, I mwẹ obọ vbọ, baba. I mwẹ ọma. A wẹ ẹbọ ghe na ya siẹn nọ kẹe, ẹ ghi owa mwẹ. Baba, baba, mẹ nọ Osazẹ nọ. Unu so, iru awa. I tie wẹ na wẹ ikpọ eva eva ne erha gba si aya gba, so tun aya gba mẹ kpo. Ghe ya. Eva fi ma la nẹ. A mu egbe o, wẹ u ma ho ye otọ, okhuo na ho ye otọ gba do wẹ, tua vẹ ẹbọ, mẹ tobọ imẹ, mẹ ma gba wẹ nian, u yan gbe. Ya ghe nene okhuo ne u rhie, u gbe ovbi iyuẹ nene, ya ghe nene okhuo ne u rhie. Hai! Iye. Iye, emwi ne ọ sunu. Kọ, emwi ne imẹ vbe ghọghọ yi vbọ wẹẹ, ọ mẹ ke ya mu igho ye ọvbokhan. Akpọ ghi mu igho ye ọvbokhan nẹ, wa ke gbe ovbi ọ, iran wẹ wa ke gbe ovbi ọ gha dẹgbe. Ọni emwi ne imẹ ghọghọ yi vbọ. Iyọghama. Osa wẹ sẹ o. Iyọghama. Ẹ wẹ na mu igho ye, ma mu igho ye, ẹ problem mẹ. Emwi ne ọ wa problem mẹ. Osazẹ khian te khama mẹ wẹ ẹi rẹn ọgbọtiọnrẹn. Ẹ khian te khama mwẹ ghi rẹn mwẹ obọ uwu ne ọgbọtiọnrẹn na. Osazẹ, Osazẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta rọ wẹ yayi. Ao, vbene imẹ miẹn Osazẹ ni, mẹ ma ghe ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ wegbe vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, Ekhọe ruẹ ne I vbe khama ruẹ wẹ Osazẹ ọ gbe. Ẹ si ẹzọ Osanobua. Ọ wẹ orhiọn ne ọ gbe orhiọn vbe orhiọn. Iran keghi gba jẹ ẹrinmwi. Ọmwa ne ọ ye ukpo isi gbe ọmwa, ukpo isi ọ vbe la ye owa. Si ẹre ne u do Osanobua judge ẹre. Ọni emwi ne imẹ miẹn vbọ. Emwi ne imẹ khian ru Osazẹ rẹ, ọ rrọọ mwẹ khuẹ. Mẹ ta lọ gbe. Emwi ne a wẹ ẹre rrọọ mwẹ khuẹ. Made, de emwi ne uwa wẹ? Wẹ sẹ ne I ya ne imẹ. Wa wẹ khama mwẹ de emwi ne ọ ma ma. Wẹ sẹ ne I ya ne imẹ. Made, emwi ya rrie isi ne I ya gbe ọmwa wa, ọ ma di rẹn gbe. Ekhọe wẹ gu egbe sẹrriọ, uwa ya gualọ ohu ẹre ọre ẹvbo na, wẹ ne ọ bọ rre owa osisi. Ẹwẹ Made, u je gan. Iye wu fi osẹ mwẹ, u je gan. Kọ. Action! Police, wa lele mwẹ rre, emwa na nọ. Wa lele mwẹ rre. Sazẹ! Sazẹ! Mẹ nọ, ladian. Ọlakpa yẹn na hin. Mr. Man, you're under arrest. See, you need to remain silent because anything you do or say now will be used against you in court of law. Yeah, move, you murderer. Move. Move in. Sir, Made. I said move! A tie wẹ gbe a. A tie wẹ gbe a, Sazẹ! Lele iran! Oga, I no murder. You no murder. Made, Made, ije vbe ọkhin. Ya, Made, vbe ọkhin. De emwi ọkpa ne ọ si ẹre ne a na miẹn egbe, u na kpa, u na ye mwẹ ekhọe ni. Ya mu orhiọn ọlakpa ya, ya mu Osazẹ. Ya mu Osazẹ a rrie ghan. Wẹ wa gu mẹ gu vbe na miẹn wẹ Osazẹ, ọ wẹ fi owerriẹ vbe obọ, ọ gbe uyi. Ọ wẹ mẹ wẹ Osazẹ gbe uyi. Wẹ iya hẹ, wẹ Osazẹ gbe uyi ẹ. Ugbẹ iya hẹ. Vbọzẹ ima na ya ghi ọgbẹe? Vbọzẹ ima na, ọ na ba rhie emwa na do a di itama kue ẹkuọ vbe ẹdẹrẹ wẹ, rẹn fo obọ ẹre ne ima vbe tiẹn nẹ, ma ti ma rre. U wa gu mẹ ma rẹn, emwa mwẹ ne ọ gha rrọọ ẹko, mẹ, vbene I khian gu egbe ni, udu irẹn degbe, ne irẹn ya mẹ ti gbọ tie ọ na gie ẹre ni, eni mẹ khian vbe ru ẹsẹ vberriọ ni wẹ, ya ru ẹsẹ vberriọ ni. Ẹ ke gha ni ladian. Made. Ẹ ke gha ni ladian. Made, u wẹ ghi miẹn ẹse mẹ ne Osazẹ ru nuẹn a? Ẹse ne ọ hin na mẹ ru dẹ ye. Made, de emwi ne uwẹ khian ne odẹ ma gua. Made, ma miẹn eke ne u fi erriẹ na, mẹ ne iyuẹ, I mwẹ obọ vbọ. I mwẹ obọ vbọ hiehie. I fi erriẹ emwi rhọkpa. Vbene uwẹ ye na, e punishment ọghe ọ khian wa rhie ẹre zẹ, ọ rhie ẹre zẹ. Mẹ a sẹ station ban. E station mẹ rhie na, mẹ a sẹ evba ni ban. Imi a nẹ iran do ma ye guan. Hey! Na ma ye guan gu iran gbọ tiẹn. Ne iran ka obọ gie obọ ta. Ẹmwẹ a nọ wẹ takpa. Obọ ta. Mẹ khian nọ wẹ Made. Do sẹ ọkpa ne uwẹ miẹn gie mẹ. Ye Osazẹ. Ọ sẹ rọ na miẹn wẹ, ọ na, ọ sẹ wẹ na rhie ẹmwẹ obọ wẹ, Osazẹ ọ gbe uyi a. Ẹghẹ ne iran ma na gu egbe iran na ma sunu. Ẹghẹ ne iran ma na gu egbe iran na ma sunu. Uyi ọkpa, uyi Osazẹ ọkpa, ọ i, ọmọ ne iran gbe uyi gba gbe ye ẹmwẹ mwẹ. Ọ na wẹ Osazẹ ọ gbe uyi. Yes. Ọ na wẹ Osazẹ ọ gbe uyi. Yọgbẹ. Made, yọgbẹ. Ẹ kha ghi ju ẹre owa. Ghẹ kha ghi ju ẹre owa. Mẹ ka vbe tutu wẹ na sẹtin vbe ekhọe ni, ya yo lakpa ya mu Osazẹ. Ọ i da suẹn na. Ọ i da suẹn na. Ọgbọ ma ye sẹ wẹ khian. Ọ la ni sẹ. Itọ ni na mu. Made, ọgbọ ma ye sẹ wẹ khian. Wẹ ọ sẹtin wa vbe egbe ghi bisi na, e kha tọn si na. Made, ọ bọ wọn na miẹn ọnọ na. Ne Made wa ya ye university wa rrie, ọ na wa fi wẹ rrie, I ma zẹ ne iran rrie nẹ, vbe ẹvbo ne ọ yo kẹrẹ na yo wẹ dee. Made, akugha khuẹdẹ kha ghi ju ẹre owa. Hey, ọvbokhan na. Made wa khian ọgbọ ma ye ẹse. Iran sa, ọma. Hey. Arowa o. Arowa. Arowa o. Ah, thank God. Arowa. Dọmọ. Ee, oyin koyo. Dọmọ sa wa tọ bẹrẹ. Yo. La ẹgu emwa na wẹ pa Imafidon. Ee, mo wa Imafidon. Oh, thank God. Ọ vbe ma. Imẹ rhie ẹvbo na, sunu ẹvbo na gie emwa na ma wẹ emwa na wẹ Imafidon. So, dọmọ sa. I wẹ ne I wa khama ruẹ. Ọ gha rhunmwuda ovbi ọtẹn mwẹ ne ima ya lakpa mu, ne ima wẹ ne ọ rhie iyẹkẹ evba, ne ọ gbe ovbi iye ọmwa kpao okhuo. Ọ ya wẹ rre. Ẹgba! Falare, ẹgba ẹvbo unu. Ọ ma gbọ ọmwa, ma gbọ ọmwa o, emwi ovbi ẹvbo na ni ka khama ruẹ ban. Sazẹ ne uwẹ ta na, mẹ ma rẹn. Ọ ma. Emwi ne ọ sunu, emwi court ne ọ la na. Ẹvbo keghi bun ne iran gbele. Avbe igbama young young boys. So 12 police viọ ye mortuary ma, mortuary management ma, iran na gie uhunmwu. Iran wẹ ne a ya gualọ family man ni ke ya do viọ khian ne ọ ke eva. So police wẹ iran fi obọ ye ọkpa ẹkpo vbọ. Iran na miẹn ID card ọghe Uyi. Uyi Mafidon. Ẹhẹn, something like that. So, ẹ i mẹ ya trace ẹvbo na dee. Iran na khama wẹ nọ. So, wẹ do khama wẹ wẹ, whether wẹ nọ, I don't know Uyi. Ẹo, ovbi ọtẹn mwẹ nọ. Ẹhẹn, Curtis rivals ọghe iran, iran gbe ẹko Curtis ẹre nọ. A wẹ te ọ ya khian fi wẹ bu ne ọ ma khẹke ne ọ khian fi, rẹn ma ghi gbinna ro re, iran na wa gu ẹre. Ohun ẹn fo, avbe awẹ vbe ya fẹfẹ, a ghi ya wọlọ. Ohun iran wa rhie nẹ, ghe rival ghẹ. A wẹ ya gbe nẹ, udia nian ghẹ wẹ, otilo ọdọ yọ nẹ. So, police do ya pack iran kua evba. So, mortuary attendant na, mortuary management ma na wẹ, by mortem, a ma miẹn emwa ne ọ yan eva nọ kẹ, a wẹ mass burial. Like one feet a vian eva ye ugbẹ. Iran lẹ vbe uwa. So, iran na i gualọ uwa. So, wa wo wa do mu before mortem. Ọmọ, te kini si mu wa je, ya tie ẹgbẹ mwẹ. Ọna ni mo kpara do. Ọre side Kasoro, Kewa Road. Kasoro. Ọmọ. Ẹ nọ wa rọ wa kpa ni. Ẹ nọ. Dọmọ. Ọmọ yìí. Wa rere dọmọ. Ẹ sẹ ba dọmọ ni kí á ní ìwọ̀n yìí. Ẹ wa rẹ uwu ẹ, ugualẹ, uwu family Uyi, ẹ wa khin. Okay. Because ẹ ya họn ẹ ba, ọ i ri fo, ya rẹ nẹ. Ọmọ. Ọ ma khẹke ne ọ ma fi unu ẹbe, ọ ma zẹdẹ khẹ. Ke! Iran na wẹ ne ọ ma rẹn gha ye unu ẹre ra, ne ẹ gha ye unu te emwi ne ọ ma khẹke. Ẹ ma hia wa mu ọkọ Osazẹ. Osazẹ nian. Osazẹ wa bolo ya ẹre gha vbe odọ. Sokpan ọkpa nọ, Uyi ma khọ ọmwa ne ọ rre court. Uyi rre court. Vbene ọtiọnrẹn yan sẹ vbe Osazẹ, Uyi ma ta ẹmwẹ ọkpa vbe unu wẹẹ kevbe iran ru ọtiọnrẹn. Ya tie ẹgbẹ mwẹ, I ma gualọ emwi na khian ọghe Osazẹ na, ne ọ ya rhie ẹre ke na rre. Iu, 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 iu. Iran na wẹ ne ọ ma gha fi unu ebe. A fi unu ebe. Ẹghẹ ne ọ ma gu agbọn ma wa. Ọma, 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 ọma. Ọmọ dọmọ. Ee, Osazẹ. Ọmọ. Ọmọ. Ee, Osazẹ. Ẹgui o. Ọmwa te a khẹ olakpa ne ọ gha rre, okhuo olakpa ne ọ gha ye. Ee, baba, dọmọ. Ẹ i nọ. Baba. Ọ ta ni nọ wẹ, ọna olakpa nọ ni gha miẹn vbe okhuo olakpa nọ ne u gha ye. Osazẹ ọ vbe ya dizi gha vbe. Osazẹ ghe tu dizi gha vbe, ọ na rhie ase ni mudia nu. Mẹ ọ bọ Osazẹ. Ah, baba ni. Baba, ma ka dizi. Olakpa nọ mẹ na rhie a die ogu mẹ. Osazẹ dọlọ ne ọ kpa ru, olakpa nọ na lele a dee. Baba. Baba, ma wẹ emwi rhọkpa. Baba, do start, do well. Ọna olakpa nọ gha ma vbe okhuo olakpa ni ọgbẹ, go there side old fool. Baba, do start la. Yẹn nọ nọ sa wa oni. Ọ vbe rhie a die ogu. Osazẹ de emwi rọ, u na rhie a die ogu ka ẹgbẹ. Khama mwẹ ni emwi ne a dee ma. Baba, ibi da ma sunu. Osazẹ. Baba. Vbene uwẹ ta na. Olakpa na, ọ rọnmwẹ ọmwa gbe otọ, ọ rọnmwẹ ọmwa gbe owẹ, ọ wẹ ne imẹ go that side old fool. Baba, I gbe la o. Iribọ, da I na miẹn wẹ, ihua ya lẹga ẹre na, ọna ya khu, eno ya vbe biẹ kugbe ni si ẹkẹ. Baba. Ne I zẹ gie ma wẹ. Mẹ ribọ a ta ẹdẹ rriọ. U ka rẹn ye olakpa, gberra nẹ. U vbe rẹn khian kpẹgbe na. A ya mu igho yọ, unu mike na gha ọkpa usun egbe na. A ka mu igho yọ. Mẹ nọ. Ehe. Egha ọna ya miẹn okhuo rrie. Evidence mu ne nọ ma ya rrie. Ọ de yọ, u ye rre, u ghi kẹkan do na rrie okhuo rrie. Emwi ne ọ gba ẹre nọ. Wẹ vbe ta ẹghẹ ni wẹ, ne I si ma de ya, u sa wa vbe yọ mwẹ gu. U kue. U ma kue. Ẹ tu ya wọ. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ ne ọ ta na nẹ. Baba. Uhun. Ẹdẹ ne a vbe ya mu igho yuọ, u ghe ọmọ wẹ go that side old fool. Ẹ o, baba, a gberra dọ ni nẹ na. Ọmọ na go that you old fool. Baba, ẹ gui. Go that side. Iwinna mwẹ gha ru. Iwinna wẹ nọ. A de gberra dọ ni nẹ. O ma, eri ru wẹ, gẹgẹ ni kọ wa. Na rọ mi mẹ, mẹ sẹ gbi ma ni na. Vbe ni kere vbe nu ẹ ye. Ẹ gui la o. Osazẹ wẹ emwi je nọ na miẹn okhuo. Ọ ma, deghẹ erriọ nọ deghẹ erriọ, emwi ya fẹ ru iyabọ. Ọmọ ovbi khin na ni. A ka ya miẹn emwi biẹ, de ẹvbo ne ọ wa ni. Ẹ baba, Ewisi. Ovbi isi khin. Gba nẹ yo wa. Ẹ n ta na Ewisi. A tie go down side ofu ọkpa sọ wa wa ro wa wa. Ovbi isi. Iguogbe kere ovbi isi. Ise iguogbe. Iguogbe nọ. Enogie iguogbe ni ma. Ọ ma gbe ivbi iguogbe hia ne mobọ ma rọ. Ọ ma, deghẹ ọ nọ bẹghe ẹre, a ka lele ẹse owa ni. A ke ya ru obọ yọ. Ọ ya mwẹ ghi ẹre. Ọ ma, I ya ye uwu koki. Ọmọ wẹ khe na nian. Gu mwẹ rhie koki gie nọ. Wẹ sẹ. Wẹ wẹ, I gha yi iku ni na, wọn ka vbe ni. Avbe koki na, ẹ vbe ni si ya ni ọmọ. A gha gie igha vbọ, a gha koki vbe gha. A gu mwẹ na ne biẹ gue a. Gu mwẹ rhie koki gue. Wẹ sẹ, baba. Ide o. Ya vbe gualọ ni ide o. Wọ́n wí kí náà. Èyí ló a bá wẹ, kọ́ni sásẹ̀ ló fù wá tẹ́wọ́ lóye. Ẹ, baba, ẹ gbọ́, ẹ tell me, baby. Ẹ bí baba. Imade, I ya ye ubẹghe mwẹ ne I gha tama wẹ. I ya ye ubẹghe mwẹ ne I gha tama wẹ, Imade, vbene I ta sẹ, a guan ẹhọn, ọgbọmwa sẹ ọgiuwu. Ẹ, ọgbọmwa sẹ ọgiuwu. Igho rere ne Osazẹ wa zẹ nuẹn, u na wa ye owa na wa ya siẹn wan, u na ya siẹn wan, u na wẹ ọtiẹn ghi nọ ghẹ uyi. Ubẹghe yan. A wẹ uyi yan ghe ọ la ukpo sisi rrie. A wẹ uyi, ọmwa otu ọkpa ima ne iran wẹ iran tie, ne ọ wa ya deba, ẹ ya na ye osisi sa ẹgbua. Ubẹghe. I na tie orinmwẹ na khama na wẹ orinmwẹ, utọ mwẹ, ẹrọ nọ na. Utọ mwẹ ẹrọ mwẹ kie werriegbe. A wẹ orinmwẹ na wẹ rre ugbain. Ọ na wẹ rre ugbain. Ọ na wẹ irẹn ma rẹn uyi evba kha rrọọ. I na ghe wẹ ghẹ. Vbọ i kiekie ẹdẹ nẹ na yan? Ẹ miẹn etẹn mwẹ na khin. Emiẹkue ghe ẹ na khin. U ma rẹn ọsẹ vberriọ wẹ, a wẹ olakpa. Olakpa ne uwẹ ke igho mu ye obọ wẹ ne ọ ya mu Osazẹ a rrie ogbele ghan. A wẹ Osazẹ khian ghi rrie ye owa na zẹ vbe amwẹ. Iran wa mwamwa emwamwa ni vbe uwu obọ, ne iran hia dugie ọnrẹn ne iran. Ghe wẹ vbe imẹ. Ghe wẹ, I na gu ẹguọn imẹ la wo wo. Imẹ ziẹn gba agbọn, u na wẹ dẹdẹmwẹdẹ. U na gbe Osazẹ, ọ na gbe ye ẹse. Ghe wẹ, ghe. Ene piẹtẹ, ene po, ene po, ekhue wẹ mu mwẹ. Osazẹ na zẹ igho ne otọ zẹ igho ne ukhunmwu. Ovbi ọha ni, ọ rhie ibiẹki, ọ gbe zọbu lele ore na hia. Ne ọ miẹn mẹ wẹ, u je owe school, owe ebe ni, u ladian. I na yo, mẹ i wa uga bu mwẹ nian na, I wa ọkẹkherhe, I ye graduate, a khian gha tie mwẹ, ke graduate ma ghi dueti. E graduate ma ghi dueti, ọ ghi ye piẹtẹ. A khẹ ne ọ wu na lẹdi nọ kẹkẹ. Ghe, I wẹ ne I gu ẹhẹn, ọ khọn sun mu sun erhan suri, ọ ma ka mwẹ. Ẹdẹ ne Osazẹ a wa dugie ọnrẹn ni, mẹ ne iyuẹ, I khian wẹ emwi ye lele Osazẹ. Te imẹ khian otọ ẹkpẹti, otọ ẹkpẹti, ẹ i khian yọ dẹmwẹdẹrẹ. I khian yọ, I ya vbe khama Osazẹ sẹ vberriọ wẹ, mẹ guẹ rre evba zẹ vbe iye, I ya mudia ne ọmọ ni. Rhunmwuda ọmwa ne ọ yẹn ẹse, te ọ rhie ẹre. Ọ rhie ẹre. Uyi khian lẹ emwi iwinna, Uyi, ọ khian lẹ emwi iwinna. Ẹwẹ ne egbe rrie agbọn na, obọ dẹkpẹn ne ọ fi yu egbe, obọ dẹkpẹn ne ọ fi yu egbe, Uyi. Erriọ ne ọ wa miẹn, ẹ, ovbi ọghẹ yan, ọ ye vbe na, azẹn na gbagba be yọ egbe, ọ miẹn ọvbe na, ovbi ọkhuko ne ọ de ya mẹ, emiẹn tẹ mwẹ. Imade, efẹn wa tuọ vbe Osanobua. Iye, iye te vbe te vbe ne miẹn vbe agbọn na. Iye, gie na, emwi ogie vbe na khian. Na wa fọ ni. Avbe gbakọ ne ogie Imade. Ẹghẹ ne egbe na mu wẹ, ẹghẹ ne imẹ ya rre sadness. Na i vbe ye na na, wẹ mẹ egbe i vbe mu wẹ rre sadness. Eo, aro ne ọ wẹ ko ghe ko nu jo. Imade titi kua vbe ọko rọ. Eo, baba, iye te ya wu ye ọvbokhan. Imade titi kua vbe ọko rọ, Osanobua. Eo, vbene Moses ẹre ọ ma mwẹ wẹ. Ekpagua ye bota rọ, vbene iran ye to bota ẹwẹ. Ẹmwẹ sẹ nọ Moses, ọkpọkpa nọ, ẹwẹn rre uwu emwa. Wẹ ne ọbọ vbe ọmwa. Ma disco sco. Ọ sẹ vbe nọ legbe. Gu mẹ gie. Eno so gie na hia. Uvbi a una e. Let body catch me small na, wetin happen? Ao, eno egbe mu mẹ na wẹ ma understand. Ghe o, ọ sẹ wẹ mẹ ghe, mẹ gui, I wa rre do gie kẹkẹ. Egbe na gha muẹn. Ao, ujo wẹ te wa si wẹ ghi ye kevbe na. Ne ọ ghi die ne imẹ sẹ vbọ. Iran ukpo esi ọ la rrie, pọpa sọn. Osi ne ọmọ nuẹn nẹ. E bullet ne iran wa rrọọ ẹwẹ. Osanobua, Osanobua. Ne ọ ghi rhie ne imẹ vbọ nian. Osazẹ, okhuo ọghe iran wẹ marriage. Okhuo ne ọ rhie ne iran wẹ gbe ẹmwẹ vbe ogbe o. Emelu 16, ẹre de ibo igba Osazẹ na. Ne imẹ ka sẹ ni khin o, emelu ye rre ẹgbẹgẹ ni, iran fe egbe. Osazẹ, ivbi ẹvbo na ye, ọ wa gha kpọnmwẹ ehia. Ọ ghi viọ ọghe mwẹ na miẹn eva zẹ vbe ọ sẹ agbọn ni khin nuẹn. La ni sẹ ọsẹ ni khin nuẹn. Zẹ vbe ọsẹ ni khin nuẹn, a ghe style mẹ yọ ghi mẹ sẹ. A yọn, mẹ zẹ gbẹdẹrriọ. I na mu ọkpa khẹ wẹ. Ọ do wẹ, I ma mu ne tailor, I hẹn wa do. Wa jo nian. A wẹ jo a, vbọ khin na e? Ne u wu wu nẹ. Mu wẹ ne uwẹ ya rọnmwẹ oyi a, u na wa sẹ okpia agbọn rae, u na ya lele atakparakpa ne ogie oyi. Iya. Wa na yin, wa gbe uyinmwẹ vbe iyan na. Ha? Iran wo tuọ deba. Ha? Iya. Wa na tie oyi ẹ. Iya. Ọ ka ra wẹ a. Ọmwa ne ọ deba tu vbe oyi, de miẹn ya lu ghan egbe. U na wa sẹ okpia. Holy, holy, holy men. U na wa si ẹre, u na ya lele, u na ya lele oyi. Wo je marriage Osazẹ, gia koko a khian nian. Gia koko a khian. Imẹ ya, vbe na khuẹn emwi na e. Ujo a. La sẹ emwi vbe na khuẹn emwi na e. Erriọ egbe wa kan dẹ, egbe ne ọ kan wẹ ke erriọ kan. Ghẹ ne ọ jẹ mẹ vbe nene emwi hia na. Nene okhuo ne iran wọ rrie ye owa, ne iran wu wẹ ya ye obọ wẹ rrie ẹgiẹ. E police ne u rrie rre do ya muẹn, ọ khian rrie. U na wa fi ọkpannike, fi ọkpannike, fi ọkpannike, fi ọkpannike, a wo okhuo a rhan gbe, a gualọ ẹfe gba ghi rhulẹ gberra ẹre, ọ wẹ na. Ọmwa na wẹ erhan ye emwi gbe, erriọ wa ye. Uwu ji kua, ya mu eteke wẹ gbe. Ya rhunmwuda wẹ zẹ eteke wẹ. Eteke wẹ ne a viọ, ọ gha eva te sẹ ọmọ vbe rhunmwuda wẹ viọ eva ba ya viọ guẹ. Vbene Osazẹ wa yọ wa promise mẹ, ọ wẹ iran mu obọ emelu ọkpa mẹ ya rre do fian ne uwa vbe fian ọmwa ne uwa lu guọ mẹ. Erriọ irẹn ghi ju a gha rre evba, iyuẹ wẹ iran ọmọ lagha vba. Aghọghọ na vbe biẹ ọmọ da. Shut up. Shut up. Ọnise. Obi a bi mọ ba. Eo. Eo, Osanobua.